дай дӀадаккха дезий бохуш, вай нохчийн гӀиллакхаш дохо а деш. Значит, проблема не в языке. Хьажа, соваш, тӀаккха и носительш дӀаболуш хилча, и мотт ца хиъча, и цӀахь кинчкаш хьан язйор ю? ХӀун къомах язйор ю, хӀун маттахь язйор ю уьш? Цхьаммо и аьллера аьлла, дина къам ма дац и оцу нохчийн мотт дӀабоккхуш. Пачхьалкх цкъа гӀоттур ю, маца гӀоттур ю цо? Вот и ду, пачхьалкх. Да, и ду, и цхьа носительш дӀабаьккхича, хьан нохчийн мотт бийцаш нах ца хуьлу де. Цкъа дуьххьара и носительш ларбай вай, уьш меттахӀиттор беза, тӀаккха нохчийн мотт тӀевер ву хьо. А тахана вайн тӀехӀоьттина ду хьал ала дош, и нохчийн мотт буьйцуш болу нах дӀабохуш бу вайн юкъахь. ТӀаккха хӀун ду Ӏайца мотт, и мотт лелош нах ца хилча? Ма яхара, тӀе, дам, уьш цхьаммо и аьллера, дӀаболуш бацара, и мотт ца Муха болуш бац, Сабадин, тахана вай селхана TikTok чохь ладоьгӀна дийцина хӀумаш доцуш ю тӀаккха, и нохчалла дӀайоккхуш ю вайн юкъахь, и национальность дӀайоккхуш ю хьан. И национальность хӀун хьанна тӀехь лаьтташ ю? Хьан гӀиллакхаш тӀехь, хьан дайша лелийна культура, кхетий, традициш, и национальное самосознание, мораль, иза къоман юкъахь йолу. И дӀаяьккхича хьан нохчийн носительш хила ма ца хуьлу. Муха яц дӀайоккхуш, дера ю. Тахана вай нохчийн гӀиллакхаш ца догӀуш долу, цӀарна матта гӀиллакхаш ду вайн юкъа догӀуш тахана. Шичан мара ма эккхий, шича яларий, кхин дукха ду и хӀуманаш, вай нохчашца ца догӀуш долу хӀуманаш ду уьш. ЦӀена ду и, Мухьаммад пайхамарс лелийнера боху, и хаза гӀиллакхаш дара бохуш, вайн юкъа тоьттуш, вайнаш дӀа а догӀуш, подмене еш ю вайн арабскими традиционными ценностями. ТӀаккха Ӏуьйранна иза чекхдаьлча, хӀун хуьлу хаьий кхидӀа этап, хӀун этап ю хаьий юкъа йогӀуш ерг? Тахана дӀайоьдуш ю хьуна иза. Ӏарбойн мотт юкъа болу хьуна. Къуръан Ӏарбойн маттахь бен кхетар вац ца олий хьоьга? Олу. И бохург хӀун ду? Хьоьга Ӏарбойн мотт Ӏамабайта олуш ду хьоьга. Къуръан ахь дешахь иштта хьо кхетар вац перевод. Къуръан тӀехь Ӏарбойн мотт хаа беза олу хьуна, Ӏарбойн мотт коча болу, ахь Ӏарбойн мотт Ӏамабо, хьайн нохчийн мотт Ӏада а буьтий. Вместо того, чтобы перевести Коран на чеченский и на чеченском его изучать, тебе подсовывают арабский язык, хьо дукха вахарг. Ахь хӀун мотт буьйцу тӀаккха тхоьга, ахь хӀун дуьйцу ахь тхоьга? Мотт бац вай тахана проблема, вай тахана юкъа дӀадохуш гӀиллакхаш, Ӏедалш ду нохчийн. Ткъа оцу гӀиллакхашца и мотт а ца богӀу вай, ларбан безаш бац и боху ас. Бу, и лардеш ду тхо. Вот и цхьа цамгар кхеча, а цамгар лечить ма йо, цхьа этапно лечить ма йо, а сразу парацетамол маьрша дӀа ма ца йолу и цамгар. Цундела этапно дуьххьара хьайн гӀиллакхаш, нохчийн Ӏедалш юхадогӀу ахь, юхадалдо ахь, нахана дӀа а кховдаш, дӀа а кхехдаш. ТӀаккха хьайн мотт ларбо ахь. Этапно хуьлу и хӀума хуьлучунахь. Ты с одной проблемы перепрыгиваешь на другую проблему, которая сзади торчит у тебя. И пытаешься её решить. А хьуна дуьхьал лаьтташ проблема решить йина хилча, ахь важа тӀейогӀуш проблема решить йийр ма яц. Подменой понятий занимаются люди, олу цунах. А иштта до ца бохуш, может, ты неосознанно это делаешь, но иштта хуьлу иза, кего даьккхича. ХӀинца нохчий дукхахьолахь Кавказехь Ӏаш бу, интегрированный бу, гонда долу къаьмнаш царна юкъахь буьйцуш болу мотт оьрсийн мотт бу. Деша водаш, и школехь шайга телевизор чул хьайогӀу кинчик, тетрадь дерг шайга оьрсийн маттахь ю. Нохчийн мотт цигахь кхин баш оьшуш бац. Цундела тӀетаӀош берг оьрсийн мотт бу. Иза оьшуш бу. КхидӀа духовный дӀалоцу хьо, хьо вала везаш ма вуй хӀара дуьне. Ӏад а дитина, хӀара харц дуьне ма дуй хӀара, хьо бакъ дуьне дӀаваха везаш ву, хьо цигахь хьуна оьшур берг Ӏарбийн мотт бу. ТӀаккха оьшуш бац хьуна нохчийн мотт. Цунах как, хӀун ю хӀара, оьшуш йоцу, цхьа отторгнуть ма ю организмо шен цхьа оьшуш йоккхур эволюционно. Иштта и нохчийн мотт дӀакхосса безаш бу. Вайна дуьсуш берг оьрсийн мотт, Россия Ӏаш, и оьрсийн мотт беза вайна, юха ялсамане даха вайна Ӏарбийн мотт беза. Нохчийн мотт меттиг бан а бац цигахь. Бац, цундела иштта искусственно дӀабоккхуш ма бай юкъара. ХӀинца ас тахана вай Къуръан нохчийн матте а даьккхина, и нохчийн маттахь хӀунда ца до изучать дича, аьлча, соьга хӀун олу хаьий хьуна, и сайн чекх ца далийта. Къуръан Ӏарбой мотт ца хезча, хьо кхетар вац олу, Ӏарбой маттахь обязательно арабский маттахь деша дезаш хила и дагӀа, дакъаза и ма даллалц олуш хаза дацахь. И хӀунда искусственно деш хӀума ду и? Искусственно создают перед тобой проблему. От себя дуй? Хьоьга и нохчийн мотт ца лелабайта лелош хӀума ду хьуна. Кхин цхьа а бахьана дац хьуна цигахь. Арабский язык такой же язык, как все языки во всём мире, который переводится, не знаю, запросто. Цунах цхьа доккха хӀума а дина. Цундела Къуръан хьайн нохчийн мотт тӀе а даьккхина, Къуръан дуьйший вайн хӀинца бусалба нохчашна, вайн нохчийн мотт Ӏемар бу хьуна. Иштта книги тӀедаьхча, книга ахь язйой нохчийн маттахь, беро и книга нохчийн маттахь юьйшур ю. Цунна и шен ден-ненан гӀоле хуур бу и мотт тӀаккха. Иштта аренца, буьртиг ма боху чекхволу, аренца, хӀинца нохчийн мотт кхин башха оьшуш ма баций, иза хӀун ду цунах, чохь буьйцуш, иза немцойн мотт бийца йиш ю, французийн мотт, муьлхха маттахь изъясняться дан йиш ю, де, бери. Коьртаниг и бер бусалба динехь кхуьур ду иза, бусалба хир ву иза. Нохчалла, цу Мусас ма бара, не признаю я чеченскость. Цундела коьртаниг бусалба хилар ду, кхидӀа язык — это просто средство общения, шен вахийла, ша волчохь вахийла, кхин башха оьшуш бац и мотт. Иза ду? Хьалха дийна да. И нохчийн мотт хӀунда ца хуьлу? Ткъа хӀунда ца хуьлу и нохчийн мотт аьлла бахьана хаьий хьуна, муьлханиг ду? И нохчийн мотт ца лела бахьана и ма дай, и хьо жима волуш дийна да, коьртаниг хьо бусалба хила везаш ву бохуш, хьо берана чу дуьллуш хилча, цунна нохчийн мотт Ӏемар ма бац, а бер хьалакхиъчунна коьртаниг нохчи хила везаш ву бохуш, чу дуьллий цунна, тӀаккха и шен нохчийн маттана тӀеверзар ву и кӀай бер. Хьо ма вай и бер хьалакхиош верг. Ахь цунна чу дуьллуш дерг хӀун ду? Дуьххьара бусалба дин ду. Бусалба дин муха до иза? Ӏарбой мотт хаа беза хьуна, тӀаккха иза беро Ӏарбой мотт Ӏамабо, нохчийн мотт вот остаётся позади, ненужный. Бахьанаш ду оха чохь дуьйцуш дерг. Нохчийн мотт ца хиъча, нохчи муха хила, нохчийн мотт хаа ца хиъча, Къуръан перевод муха йо, хьан йийр ю нохчийн мотт хууш ца хилча? И ду оха чохь бо оха, муха Ӏемина Ӏарбой мотт. Масала, тахана хьуна кӀорге нохчийн мотт хьо хууш велахь, хьоьга цхьаьнга а ца бохуш, хьайга ялур ю-кх по переводу. Ну, и хаа ма ца хаьа, цхьанна, и ца хаар ду и. Мотт ца хиъча, нохчи ца хуьлу, ша беран нохчийн мотт хаа безаш бу, шен гӀиллакхаш, шен Ӏадаташ хаа дезаш ду бах ас. Иза боху ахь, шен нохчийн гӀиллакхаш, шен нохчийн Ӏедалш хаа дезаш ду иза беран дуьххьара. Де чохь беран нохчийн мотт Ӏамабеш, хаза шен гӀиллакхаш воккханиг чу веача, гӀатта везар, гӀиллакхехь дерг, ца товш дерг, шадерг иза чу дилла дезаш ду бер. И чу ца диллича, и хӀумаш лардеш ца хилча, нохчо ца хуьлу ала гӀерташ ву со. И Къуръан мотт кӀорге далахь, и кӀорге ара дӀайой аша хӀокху чохь, вистхилийта. Ца йой, ам цхьаммо ма дийца, интернет связь ю. Травматолог, хеташ ю сан, юханаш хезаш хийдо. Хедаш хеза хьо наггахь. Мича вахара иза? Масала, бусулба ду вай бохуш, нохчалла шадерг гӀиллакх, Ӏадат, мотт шаберг Ӏаддитча, тӀаккха вай хӀун къомах ду цхьамма хеттача хӀун эр ду, вай мусульманский пачхьалкх ду эр ду, къам хила дезаш ду, къам, къоман мотт хила безаш бу. Оцу къоман мотт царна кхиош йолу тӀаьхье мотт хууш, шен гӀиллакхаш хууш кхио дезаш ду. ТӀаккха кхидӀа шен лууш дерг цунна Ӏамадо немцой, Ӏарбой, шен лууш верг Ӏамабан йиш ю. Шен мотт а ца хууш, гӀазкхийн мотт хаьа, европейский мотт хууш ду сан бер бохуш, цунах нохчо вайга ларлур дац цхьаьнгга а, мел чӀогӀа вай къамелаш дичи. Травматолог, ас цхьа масал дала дай хьуна, мотт хаа беза нийса ду, гӀиллакх хаа деза. Хьажалахь, со армехь волчу наха со сой ваьккхина, специально ваьккхина цара сой, цхьаъ ву со нохчи, ткъа гӀазкхи бу сан беггонда. Ну, украинчу бу, литовчу бу, иштта гӀазкхи мотт бу доцца аьлча. Юха со муха далахь цхьаьна царний, со вац хьуна армехь вахале, Нохчийчуьра араваьлла, 1 сантиметр доза хадийна а вац со, иштта нисделла-кх сан. Юха со армехь вигчу хенахь, со эцу накъосташца церан чу воьду, Делахь, бехк ма билла, ас ма-дарра дийцина, просто шу кхетийта дуьйцуш ду ас. ТӀаккха ас чу вахана со, дӀа чу ваханчу хенахь, цхьа доккха портрет ду пена тӀе дӀатоьхна. Ну, 50 сантиметров, 50 на 60, делахь иштта ду-кх и, доккха ду-кх и суна. ТӀаккха дӀаваханчу хенахь, цхьа ерзана зуда ю, цхьа куьг хьалха охьадиллина ду цо, цхьа куьг хьаладахийтина ду цо. Со чӀогӀа цецваьлла и сурт сайна гича. Алли, ли, а цхьа тамашийна хеттарх суна, цӀеллиг цӀа Нохчийчохь, дуккха нехан чухула, гергарчу чухула лелла со, и тайпа сурт пена тӀе дӀа а тоьхна, ма гийтина дацара, гӀазкхийн мотт буьйцуш-м со ву цаьрца, но вай гӀиллакхашца ца дагӀара-кх и, дуй, аьттехьа. Иштта хӀинца ас вайшимма дуьххьара цхьа тема юьйцуш вара. ХӀинца хьуна цхьа медаль гича, эцу медаль тӀехь цхьа агӀо, цхьа иштта нормально ю хьуна хьажа. Вукху агӀор вообще боьха хӀума ду цигахь. ТӀаккха ахь хьайн накъосташна юкъахь хьан гойтур ю и медаль, дац, вела а воьлуш, тахана приколаш луьйцур ю. Но хьайн чохь вешина, йишина, да, на гайта йиш йолуш хӀума дац-кх. ТӀаккха ас хӀун дийр ду хаьа, сан жима хьекъал долуш валахь, ас вообще сайн керта хьур яц-кх. Кхетий хьо, хӀунда аьлча йоккха оьгӀазло ю ас, юкъаюьллуш ерг дац. Ас цӀераш яха болу нана, да, ваша, йиша, уьш реза хир бац, ас еача дац. Иштта ситуаци нисъелла-кх вайна хӀинца. А мотт а ма-аллара, мотт бийца беза, мотт буьйцуш бу, Дала мукъалахь. Бийцина а бу, нийса боху вай, хӀинца до Шотланди ю-кх дона, дукха хан дуьйна дӀа къийсалуш англицани шен маьршалла гӀерташ дац, независимость. Цара где-то 14 года дара моьтту суна, или 1999 года, шаьш бовла гӀерташ. Цхьаболчара англицани Ӏа деза вай аьлла, хӀинца ца деза вай аьлла. ХӀинца юха перенести йина-кх цара на следующий хенахь, юха выбораш йийр ю вай, отделиться дан деза цаьргара аьлла. Шайн къам хила лаьа-кх царна, шай дуй. Хотя мотт английский буьйцуш бу хьуна уьш. Английский мотт буьйцуш лаьтташехь, а уьш где-то потомок от Ирланди яц, церан шайн цхьа мотт ма бай, и церан мотт буьйцуш иштта дӀахила деза вай, но английский мотт проблема яц вайн боху цара. Но вай долу латтанций, вай долу дозанций, вай долу къамций цхьа къам хила деза вай бохуш, иштта бохкуш бу-кх уьш дона. ТӀаккха вай а хила деза-кх, вай цхьа къам дуй, мотт а жим-жима меттахӀоттор бу-кх вай. ХӀинца вайна ца догӀуш дерг дац, вайна юкъахь лелар доцург, вайна юкъахь цхьа эхь долу хӀуманаш дац, уьш вайна юкъа дахкийта ца дезара-кх вай дона. ГӀиллакх доьзна хуьлу-кх, а мотт а бу эцу юкъахь дуй, гӀиллакхца мотт а бу вай. Товш дац, эр ду-кх вай, иштта боьха сурташ вайна юкъахь лело дона, пена тӀе дӀадитина, ле иштта медаль эр ду ас, ага аьлла там бу ас, ца оьцу хьан, ца еза суна аьлла. Цхьаьна гойтур ю аьлла, чу яхьа йиш ма яц цара аьлла. Иштта положение ю-кх вайна тӀехӀоьттинарг, кхетий ас сан цхьаъ масал далий хьуна, ваша сайн гинарг элий ас вайга. Вай иштта чохь дӀа ма ца детта и суьрташ. Но гӀазкхашца соприкасаться деш а ду вай. Церан ахча лелош ду вай, церан паспорташ ду вай. Но важа долу вайнаг лелош ду-кх вай. ГӀийла бийцахь, мотт а буьйцу вай, вай нохчий. Церан дешнаш юкъа а даладо вай, аса а даладо. Суна гӀазкхийн маттара, со иштта Ӏамийна дерг школехь, со школехь Ӏамийна а воцуш дац хьуна аса. Атта дагардан, атта хуьлу суна гӀазкхийн маттара, нохчийн маттара аьлла. А нохчийн мотт кӀирнахь цхьа урок яра, ши урок яра тхан, иза цхьа лартӀехь дӀайоьдуш яцара. Юха и хан тӀекхачале диц а лора, хӀун ду, мила ду, кхетий хьо. ХӀунда аьлча важа предметаш яра иза юкъахь дӀайоьдуш хӀора дийнахь. Иштта цхьа систематически вайн тӀехь беш болх бу, вай а эцу хӀуманна дуьхьало йийш ду-кх. Муьлххачу агӀор хиларе, арабизаци ца еза вайн, я русификаци ца еза вайн, вай нохчалла тӀехӀерта дезаш ду-кх вай. ТӀаккха шайн берашка, по мере возможности, шайн чохь мукъана, муьлххачу пачхьалкхехь балахь уьш, нохчийн мотт бийца, ахь дӀадуьйцучунна кхеташ хила безаш бу уьш, хьоьга хьадийцаш хила дезаш ду цара, хьан доьзий хьо кхета везаш ву. Иштта иза вай лело дезаш, вайна тӀехь долу хӀума ду аьлла хета суна. Вай этнос ю, вай латта а ду вай, вай мохк бу вай, тӀаккха кхин адамаш санна хила дезаш ду-кх вай, тахана дуьне мел ду ара а довла масалш ду-кх вайн шорта хьаэца. Иштта бина-кх хӀокху наха шайн болх. И шотландчу масица пример яра, хӀинца болх беш бу аьлла. Ткъа иштта вай а ду-кх цара санна масал хьаэца дӀадаха дезаш. Иштта го суна хӀара сурт дуй, вай дӀадаха дезаш дерг. Бехк ма велла аша догӀу дийцина, велла со. ХӀинца Европе дӀабахана, 2 шо, 3 шо, 4 шо кхаьчча доьзал эцна дӀабахана вай къоман цхьа дакъа дац. Церан доьзалш хӀинца дӀабаханчул тӀаьхьа оцу бераши 2-3 шо долуш, масала, 15 шо, 20 шаре бойла-кх, цул тӀаьхьа дӀабахана 20 шо, 25 шо. Шаьш Ӏаш болу къоман Европехь меттанаш дуьйцуш бераш кхиъна бу-кх хӀинца цхьа вай цӀахь кхиънарг санна, цхьа дукха а ша доцуш. И тӀаьхье вай цӀа йоьрзур ю аьлла хетий шуна царах 90%? Уьш кхузахь буьсур бу, церан тӀаьхье европейчех дӀа а тарбелла буьсур бу, къам дайна ду вай. Травматолог, хьажа, цӀа берзар проблема яц, цӀа берзар, ца берзар проблема яц иза, юха тӀаккха. Нах хӀинца гой, со, хьо, кхинаг, хьо Европа Ӏаш ду вай. ЦӀера ара а доьлла. Со хӀунда ваьлла и цӀера ара? И цӀахь сайн вахар сон бахьана ца карийна дера, ца витана дера, иштта ара доьлла ду. Конечно, вай тӀейогӀуш йолу тӀаьхье и вай цӀахь условиш ца хуьлий, цӀахь ваха, шен дахар леладан, хьо Европахь санна, гӀур бац те, уьш цига ца бахар бехк билла, сан бакъо яц, со сайцига вет хьан веана ваха хӀуна и бахьана суна цигахь ца хилан де. ГӀур бац те вай цӀахь стаг дӀаваха, а условиш еш ца хилча. Уьш хӀокхахь биснера аьлла, юха тӀаккха бойуш бац, дайна дан, яйна яц и тӀаьхье. Уьш ахь наг санна хьалакхуьуш, хьан доьзалхой, нохчийн мотт Ӏамош, ахь ма боху, нохчийн гӀиллакхаш Ӏамадеш, кегий болчу нах, хьо нохчи ву боху санна, ахь бух буьлий коьртачу, уьш бехке хилчий нохчий буьсур бу хьуна. Хан-зама а еана, Дала мукъ лахь, цӀахь цхьа вай нохчийн пачхьалкх дӀа а хӀоьттина цхьа бахьанаш долий, тӀаккха нах цӀа а богӀур бу, цӀа вогӀуш верг цӀа а вогӀур ву, ца вогӀуш верг вогӀур вац, цхьа дуьне тахана, иштта ма дай. ХӀинца тахана 100 шо хьалха, 50 лет даже хьалаьцчи, цӀера араваьлла стага шен цӀахь болу орамах хедаш вара. ХӀунда хедаш вара аьлла, хӀинца тахана санна дуьне глобальный дац, юха цӀа ван йиш ца хуьлура цунна. Кхетий, границаш къевлина яра, кхинаг бахьанаш дара. Тахана хьо миччахь хьо дуьнен тӀе Ӏаш валахь, цӀа ваха аьттонаш болуш ву хьо. И бохург ду, хьайн бухахь, хьайн цӀера бу бухахь хедаш вац. Кхетий хьо? Цундела яйна яц хьуна и тӀаьхье. ХӀара дӀа а лелаш, схьа а лелаш, вай нохчий лелар бу хьуна. Вай тӀаьхье иштта лелар ю хьуна. ХӀунда аьлча бега хир ма баций шайн мотт бицбина лелаш. Иза юкъахь нохчий бераш дуьсур ду, нохчий тӀаьхье юьсур ю. ХӀунда аьлча хьо Европе Ӏаш долу да-нана бега ма бац шайн чохь нохчий мотт ца буьйцуш. Шайн хаза чохь нохчий мотт буьйцуш, шайн берашна нохчий мотт Ӏамош да-нана ду кхузахь Ӏаш. Ну, иза юкъахь кхечу кхинаш бу-кх шайн чохь нохчий мотт ца буьйцуш. Французский, немецкий, английский буьйцу, нохчий, гӀазкхий буьйцу иза тӀехула тӀе, нохчий ца бийцчахьана. Иза уже иза денен бехк бу, иза дешин бехк бац. И бераш а церан тӀаьхье ер яц, хӀунда аьлча царна юххехь лелаш нохчий хуьлий, церан нийсархо. Цара уже Ӏамор бу хьуна иза берашна и нохчий мотт. ХӀунда яйна яц хьуна тӀаьхье аьлла, бахьа хьуна зама кхинаг ю. Дала мукъ лахь, йойр яц. Кхин цхьа вай лелош пропаганда ю. Масала, аз масал далош боху шуна. Немций, русский кино гойтина, а немций врагиш бара вайна, а русский вайгахь болуш, вай кегий долчу нах боху хьуна аз. Иштта дан ма дара киношка хьежа вай. А хӀинца вай лелош йолу пропаганда, вай замечать ца еш, вай бераш хьалоцуш ерг муха ю хаьий хьуна? ХӀинца цӀерачара вистхуьлу, цхьаъ цомгуш хилла хӀун хилла, мича виггай, Саратов вигга, мича виггай, Астрахане вигга, мича вигга, Волгограде вигга, Ростов вигга бохуш дац. А царна го вай цӀахь медицина йоций, иза берашна го. Юха тӀаккха кхин хабарш нисло вайна юкъахь дац. Именно и коррупция, цуьнца связано. И дан деза, иштта ахча дала дезаш ду цигахь, хӀара дан деза, пенси даккха деза, ахча дала деза бохуш. Ткъа иза берашна хиш ма дай вай дуьйцу хабарш вай чохь, вай цӀерачаьрца телефон чохь. Иза цара хьалоцу. ТӀаккха царна дика ца хета и хӀума дуй, иштта момент чу вай юкъа лелаш дуй, хӀинца ахьа ца бахара цӀа богӀур бац аьлла. А вай массо а оцу хаза ца дуьйцу дойна, масала, Дубай хаза ду, а цига хӀара хаза ду бохуш хилча. Царна цига хотя бы хьажа баха лаьар дара-кх дуй. Иштта ситуация ю шуна вайн тӀехь лелаш ерг, вай замечать ца дан, вай пропаганда, иза ю шуна боху берш дуй, вай цӀерачаьрца дуьйцуш долу хабарш, вай бераш ладугӀуш ду, цара хьалоцуш ду. Цундела лаьар хир ду-кх царна хӀокхахь а. Солта, кхин цхьа шолгӀа бахьана дийций аша шуьга вай цӀахь болчара нохчийн зӀе хедар йоцуш? ЗӀе хедар яц шуна, вай хедар яц, вай тӀекхуьуш долу кхара Европа долу. ТӀаьхьенна а хедар яц, наг санна, вай нохчийн гӀиллакхаш, Ӏедалш лардина. И вай берашна дӀакхачадой вай, нохчийн юкъахь долу гергарло лардой вай тахана. Шийтта юкъахь лелош долу гергарло, мехкашна юкъахь лелош долу гергарло дуй, нохчийн гергарло вай лардина, и дӀакхачадой, и вай тӀейогӀучу тӀаьхьенна и цӀахь болчара зӀе хедар яц шуна. Амма хедар ю, нагахь санна и тахана вайн и духуш долу вай гӀиллакхаш, вай гӀиллакхаш дуй, и нохчийн гӀиллакхаш вайн юкъахь лелаш долу, вай гергарло цара юкъа лоьхуш, оьгӀазалла чекхйолий те вай? Вот уже тогда кхузахь хьалакхуьуш долу тӀаьхьенна и цӀахь болчара зӀе и хедар ю шуна. ХӀунда аьлча и цӀахь берш шичой, кхиной, кхинаш ялош, царна юкъара оьгӀазалла йолий, кхузахь болчара и цӀахь берш уже гергарло хетар бац царна, нехан нах хетар бу. Иза шолгӀа коьрта, соьга хаьттича, коьрта бахьана и ду шуна тахана лардан дезаш дерг. Соьга хаьттича, тахана мотт ларбина а ца Ӏаш, тахана коьрта лардо дезаш дерг вай нохчийн гӀиллакхаш а, Ӏедалш ду, вай нохчийн юкъахь лелаш долу гергарло ду вай лардан дезаш дерг. Вай тахана шайн ма-хуьйцу хера а деш, вай гӀовгӀаш дӀахадо гӀерташ бу и нах. Ма летий, Рамштайн? Валла, цо бакъвахар. Терзан бехк ма билла, маршо ду, ас хьавал, собар деш ву со. Просто экран тӀе дӀахӀоттийна ас. Кхетар, ну, там проблема. Эхо идёт. Эхо идёт. Рамштайн, экран дӀахӀоттийча, хьайн микрофон дӀае, и цо эхо латтайо, и лато хан ю, видео лато. Хьайн чуьра микрофон дӀае еза, значит, цо индер йоху эхо йолчо. Тхьовна бехк ма билла. Ну, в принципе, ваьлла, дӀахӀоттий, дӀадера. Кхин цхьа ирча хӀума хьахор дара ас, нохчийн Ӏадат ду бохуш вайна юкъахь лелаш долу. Маркхетар олу цунах. Жиманиг воккхачун маркхетар иза хаза дика Ӏадат ду, цунна дуьхьал вай хӀума бохуш дац. Амма вовшийн махрам боцуш болу тегрий, зударий марбетта балар, иза динан дуьхьал догӀуш, ирча, оьзда доцу хӀума ду. Масала, хьан гергара стегрий хьан хӀусамненан маркхетар, я шичой вовшийн марбетта балар. Дала хӀора боьрша стагана тӀедиллина ду шен чуьра зударшна дола дар, уьш ларбар, уьш Ӏамабар. Ткъа царна цхьа а махрам боцуш болу тегаршка цаьрга куьйгаш ца Ӏиттийтар оцу юкъа догӀуш ду. ХӀинца хьажал, со бохучун маьӀна хӀун ду? ХӀинца эксперимент ян мегар ду шуна, даже каждый хӀинца хӀокху чохь Ӏаш волу стаг ву, хӀора стага аша эксперимент ейша шайн шичойшца, масална. ХӀинца тахана чу веана шу, оцу шича йогӀура. Хьо цунна мара ца иккхи. Кхана и, кхана а ца оьккху, ши-кхо де даьлча мара ца оьккху. Ас дуьйцург дош дац, шуна юкъа и хийро ер ю шуна. Хьо хьайн шичаца хийра волу уже, хьо кхетий хьо? Уже и хан мел йолу хьайн хийро чекхъяьлча, шу юкъара долу гергарло дӀадолу тӀаккха. Ицца тӀедалош ду цара и хӀумаш. Вай нохчалла юкъахь хӀунда лаьтташ ду тахана? И вай дайша, и шен гергарло лардеш хилла. Гергарло, шен шичойций, мехкашца гергарло ца лелош верг вай нохчашна стаг ца хетта. Кхетий шу? И цу хӀуманна лелош ду цара и хӀумаш тахана вайна юкъа догӀуш долу, и шичош буй цара хӀинца вайна юкъара, вайца оьгӀаз бохуш бу цара, хийра бохуш бу цара и вай шичошца вайна гӀовгӀаш. Уьш хийра баьлча, хьан гергарло ду, хьо хьайн чохь вуьсу, хьан ден-ненаций, хьан вешиций, хьан йишиций чохь вуьсу хьо. Вот и внутри, цхьа круглый, и семья хьан гергарло лелар ду, а кхидӀа хьо араваьлча, уже хьан гергарло нах хир бац, хан яьлча бахий аса, хӀунда аьлча нохчийн гергарло, Ӏедал дӀадолу шуна юкъара. ТӀаккха ахь мел чӀогӀа хьайн нохчийн мотт ларбичи а, ца ларбичи а, и носительш ца хуьлий, хьайн нохчийн мотт уже дахам дац. Кхетий хьо? Хвостик хӀунда хӀокхо ма ца хета. Жиманиг воккхачун маркхетар хаза гӀиллакх ду, цунна вай хӀумма а ца бало. И хӀун къамел ю? И мичахь ду суннатехь, жимачо, воккхачо массара салам дала дезаш ду, куьг дала дезаш ду. ХӀара иштта цхьа наполовину беременна ву вуй? ХӀинца дӀа мукъа ца йилара. ЧӀогӀа дика дуй, иштта хила дезаш дуй. И видео яц ас иза гайтина йолу, и суна цхьа шо герга ца хаьа, суна хьалха гина ю, масала. И гинчу хенахь ас ву элира, дӀавахана, делахь хабар ца юьйцу хьо аьлла. Суна, масала, сайн ненахой, Шичой йижи санна хетта бу, кхин хийра боцуш. ХӀара санна единица цхьа юкъабовла бу. ХӀокху чохь болчара вай, массара чохь вай, вай доьзалехь хӀумаш гича хезча царна, уьш тӀеэца оьшуш дац. Шича а хьан йиш ю, маьхча а хьан йиш ю, вай и хӀумаш хабар дуьйцу кхаьбо, шен чохь доьзал кхийчарна дойр ду. И аьлла хета-кх суна. Суна хаза ца хета-кх и хӀумаш вайна юкъахь. Соьга, масала, сан ден хенара, сан ден доттагӀчо уьйтӀа вахаш, соьга салам делча ас, масала, цуьнан куьг цӀа ца делла, хӀунда ца делла, со цунна марихкина-кх, вахьа тӀехь куьг аьлла, иштта хила дезаш ду и. ХӀинца ахь бохург иштта аьлча хьоьга хӀун олу хаьий, бусулба вежарий? Хьо бусулба дин луьйш ву, хьо бусулба дин сий деш ву, сий дойуш ву, хьо вообще атеист ву, хьан корта баккха беза олу хьоьга. Цундела ца олу, нах кхерабо цхьа и олий, нах кхерало тӀаккха. Цундела и санна единичные блогерш буй, вот такую повестку они среди нашего общества вот так продвигают потихоньку. ХӀунда царна дуьхьал вистхуьлуш нах боцу дела. ХӀинца кху чохь нах бойла, хӀорш атеисташ олу цара, фашист хӀорш бу, радикалаш хӀорш бу, террорист хӀорш бу, корта хьакхера баккха беза. Нохчий хӀорш бац олу, кхин эхь ца хеташ, нохчий, шен нохчийн хӀума тӀехь лаьтташ волу стаг нохчи вац олу цара, кхин эхь ца хеташ. ХӀунда аьлча, хӀунда вац хьо нохчи, хьо бусулба воцу дела, юха тӀаккха. Кхетий хьо, как это подмена идёт? Делахь, со атеист вац, суна цара бохур бохуш, сан кӀезиг бала бу-кх и дуьйцучаьрга. И дуьйцучарна ца хаьа, цхьа а хӀума динне, цхьа а дин ца девза царна, нохчо ца девза царна, цара-м хабар дуьйцур шайн. Тойзан, ахь бохург нийса ду, шайн чохь дуй, да-нанас шайн чохь йина йолу ошибка, нохчийн мотт ца буьйцуш дац. Например, таханлерчу дийнахь со Европехь Ӏаш ву, 2 шо ах шо ме дац сан внучке. Мультфильмашка хьожий французский. ТӀаккха суна дедас хьавола, ас хьуна нохчийн маттахь олий, цара хӀун дуьйцу? Ала хьуна, юххех вай. Суна перевод деш, нохчийн маттахь схьадуьйцу суна. 2 шо ах шо ме дац. Ду, и бер, жима долчу чу диллинарг дис ма дис цуьнан берийн коьрта чохь. И ма дай вай бохург. ХӀинца сан субъективный пример ялеша, и так, сан дискуссия, субъективный пример нийса яц, но всё равно сайн чохь хилларг боху, цхьана дийнахь чу вахана сайн нехан чу. КӀант, йишин кӀант ву сан, бер ду и, 4 шо, 5 шо кхаьчна. И пульт лело Ӏемина цунна, и каналаш переключать де Ӏемина, хӀинца берашна сиха ма Ӏеми, и хӀума, и компьютер дика сиха Ӏема царна, 2-3 шо кхаьччул тӀаьхьа, и лелайо цара. Цо хӀун деш ву? Переключает, находит русскоязычный мультик и смотрит этот мультик. Ас боху, хьо хӀун деш ву, бериг боху ас. Кхета хьо иза маттахь, кхета ша боху цо соьга. Ас хьан гайтина хьуна мультик? Да-нанас гайтина шена. Вот тхан йиша, ле тхан нойцу хьалха ваьлла, хӀунда йиллина цо и, хӀунда и ша иза мультиках кхеташ волу дера, и дас хуьлура, и нанас хуьлура, шаьш кхеташ болу маттахь мультик хӀоттийна цунна. Вот этот ребёнок этот мультик смотрит, и этот язык учит уже. Уже автоматом сам потом ищет. И ду и галдаьлларг. Кхетий шу? Ма гайта иза берашна, и ца лаьа шуна и мотт цо Ӏамабан, ма гайтуьйш цунна и мультикаш хуьлура, кхинарг хуьлура иза. Беро дӀа ма лоцу жима долуш, бер, мозг, берийн и хьекъал губка санна ма дай иза. Аша дуьххьара цунна дӀагайтина дика Ӏема шуна цунна. Иза дийнахь цо хьа ца лаца, воккха мел хуьлу цунна чохь дуьсуш, Ӏилма ма ду иза. ДӀахӀоттае даже, английский хӀоттае, французский хӀоттае, ну ма хӀоттае ши, жӀаьлеш бааг, мостагӀий, моттагӀий хӀоттае. Юха тӀаккха хӀунда хӀоттуш царна денани, бойуш бу и мотт, цундела цара шайн бена а бо и мотт. Дан, и ца хиънарг, цхьа, цо оьздангалла мотт цо уьш вега лахара хеташ тӀедела ма ду хӀинца. ХӀинца масала шича, новкъахь цӀа яьлла, новкъахь лаьтташ волу машенахь со цӀа вогӀуш хилча, лаьтташ цӀа яьлла, сан шича лаьтташ йолуш масала, цо цӀа йигийш хилча, махара ма цо кхаъ, со цӀа йигур яц, я машенахь дӀаваха везаш хила везаш ма вац. И муха хуьлу церан тӀаккха? Муха и дӀайига йиш йоцуш, йиш санна йолу, и хӀума мичара дойла цара, суна цара. Иза бусалба дин чохь ду, и хьайн гӀиллакхаш, и бусалба нехан гӀиллакхаш ду уьш, ахьа шича махьрам яц хьуна, и шуьташ хьан машен чу а хаийна, и дӀайига йиш йолуш вац со. ХӀунда вац хаьий хьуна? ХӀунда аьлча иза хьан шичина юххе машенаш хууш дерг кхоалгӀаниг шайтӀа ду боху иза бусалба дино. И шайтӀа тӀаккха хьо галвоккхур ву, хьо а хьайн шича а галйоккху боху и шайтӀа. Делахь гала а ца долуш, цхьа а хӀумаш дага а ца долуш, хӀорш царна дагадогӀу хир ду, суна ца дагадогӀу. Чу диллинарг нохчалла йолу де кхиъна хьо. Но хьо жима волчу дийнахь хьан да-нанас хьуна бусалба дин чу диллинехьара, шичой марахь бацара а, марахь яцара, хьуна чу диллина дин бусалба хуьлий, тӀаккха йогӀур ю хьуна и ойланаш, хьуна машен чу шича хиъча. Иза ду вай хӀокху чохь кхайкхош дерг дийнахь буьйсанна. Нохчи хьалакхиа вай хьайн кӀант хуьлура йоӀ. Цунна нигара цӀа а дуй, дагадогӀур долуш хӀумаш дац уьш. ХӀунда аьлча цӀармат хӀумаш уьш долу дела. Воспитание благородное у твоих детей. Поэтому ему вот такие мысли ниже пояса никогда в голову не придут. Но если у тебя воспитание мусульманское, а там всё крутится ниже пояса, тӀаккха, извини, что воспитал, какой продукт создал, вот и получай, хуьлу цунах гӀазкхийн маттахь. Хьо бусалба ву бохуш лелаш ву хьо дуьнен тӀехь, а? И шича чу хаийча, хьан бусалба дино магош дац хьуна и шича чу хаийна, цуьнца гӀиллакх хӀотта. Дела, со бусалба ву, ас шича чу хаор ю, коьртий ца дехкина никак. ТӀаккха хьо бусалба дин дуьхьал волуш ву. Не признаёшь ты ислам. Им царна шайн луург хетахьара иза. Царна-м гӀо кхеча кхаа Ӏуьйранна цӀа лаха догӀу дӀакхеча хӀун эр ду ахь? Цо хьайга хаьттича, шича хьайна чу хӀунда хаийнера? Хьо ца кхоьру хьуна юххе шайтӀа хаар, хиар аьлла. Цо хьайга хаьттича хӀун дан волу? Нах хьуна битина яха аьлла. Нах яцара хьуна битар бара. Аллахьиг ала йиш ма яц хьан иза. И ламаш деш, марханаш кхобуш, шарахь хац аса вай дайша хьадийна дукха цӀа и хӀумаш дийца ца дуьйцуш. Вай дайша бусалба нах ца хилла, и догӀу чохь гӀийла оха къуьйсуш дерг а, чубогӀучохь бу, вай даима бусалба хила олу. Ца хилла вай бусалба цӀа а. Вай дайша тем более цӀа а бусалба хилла нах бац, шайн нохчийн гӀиллакхаш лелийна нах бу уьш. Дала бу царна хастам, царна вай хьакховдийна. Стаг дӀавуллучу хенахь докъа ламаш деш дӀабоьхкина вац вай дай хӀинццалц. Абург зене волу, и Ясин доьшуш велла ву бохуш, гӀаьскхаш кинчик тӀе тоьхна дац, муха ца уьш мичара дара дӀай? Ас боху, ас беш болу тидам хьан тӀехь бу и олуш дерг дац вай нохчий даим бусалба хилар, бакъ доцу хаам беш тидам бу ас бинарг. Вай нохчийн гӀиллакхаш лелийний, уьш цӀа а ца хилла нохчий бусалба. ХӀинца ахьа ма боху, бусалба ду бохуш лелла уьш, хьо муха лелаш ву тахана, бусалба ву бохуш лелаш ву хьо. ДӀа кегар ваьхьаш бусалба ма ца хуьлу, хӀунда аьлча и бусалбачохь долу гӀиллакхаш тӀелоцуш вац хьо, цӀармат хета хьуна иза. ХӀораммо ша жоп лур дара массара. Ты сам себя обманываешь, и юха тӀехула тӀе тхо а эгӀа гӀерташ ву. Хьо-м обманывать ма мега ду на здоровье. Но юха беш ма эгӀа. Травматолог. Цхьа хӀума ала, Ясин перевод деш я ца хаьа. Ца еша. Вот чу вале, еша просто для себя. Еша тӀаккха кхетар ву. Ясин дешан деша цара. Деша, ну, цо хӀун боху? Аса боху, и деша доьшу дӀа а бохуш. Ну, цо хӀун боху, ма ца хаьа царна. Дац вай дин. ХӀинца гӀийла сура доьшур ду ахь, нохчийн маттахь переводича эхь долуш. Ну, арабский дешна цхьа а кхетар вац, цо хӀун боху, хаза доьшур ду-кх ахь, Делахь ма хаза дара аьлла, Ӏарбийн маттара. А нохчийн маттара деша, иштта эшар локхуш цара санна, Делахь ма кентаке хьо, нахана юкъахь и тайпа хӀума дуьйцу аьлла, иштта хьалхӀуттур долуш положение ю-кх цигахь ерг. Кхетий хьо со боху? Ца хаьара вайна. Хетар ца ду, ца хаьара. Суна, хьуна ца хаьара. И ду-кх вай галдаьлларг, ца хаьара. И ду иза, цхьа дийнахь и, хӀинца иза Къуръан чохь вайна тахана гучудаьлла, и цхьа цӀа яьлча суранаш ду, и цхьа цӀармат ду уьш, иза цхьа цу ма описывать деш. ХӀинца аса ойла йо, аса хийла вай дайша, иза Ӏарбой маттахь, и назам олар ша бохуш, и хӀун олу, иштта деша а доьшуш, белха а боьлхуш, амин бохуш, Ӏийна а и нах шаьш хӀун ду, хӀун ю цу ца хууш, кхетий хьо. Иштта оболванить бина цара вай нохчий вайша. Например, 4-гӀа сури чохь 23-й аят дон, иштта дӀадолуш дон, Ӏарбийн маттара ца олу ас, нохчийн маттара олу, хьайн нана ма ялелахь, йиша ма ялелахь бохуш йолчу, представь дой ахь перевод. Алли, нах цецбевр бац хьоьга дон. Юха хьан йоӀ ма яле, астагӀфируллахӀ, ахь хӀун леладо, эр ма ду вай. И багӀа аса. Ӏарбийн маттара доьшуш хилча, цхьа а кхетар вац. Амин бохуш Ӏийр бу тӀаьхьа дагӀиттина дац. И ду вай ца хаар, галдаьлларг вай. Йо, Ӏай. Тахана гучудаьккхича. Вай гу вала. А, иза-м отменённый дара, иза-м. Олу цара. Не действующий, олу цара, цаца бахьанаш карадо царна да. Недействительный да, олу. Сахих дац, олу. Со цхьана дана, кӀантана юкъахь молла волуш, имам олу кху, и волуш цхьа хӀуманна теш хилла ву со. Иза кӀант шен дега куьг долуш ду, эхь хеташ валахь, вацахь, делира цо куьг. Куьг делча имамо боху цуьнга, Ӏамош ву цо, и тоьаш дац боху, куьг делла. А хӀун до боху, хьан ден бат яккха боху дуй. ХӀунда цхьа тамашийна ду и, сайн кийрахь дац цара дуьйцург лело, лай, лай, аьлла дуй. Да ма ца догӀу вай царна. ХӀинца шега кхечо вай гӀиллакхаш санна догӀуш ду аьлла, церан гӀиллакх муха хуьлу? Дуьйцу ма дац, ахь бахара хьайн цхьаьнгга де доттагӀа веанчунна, цо салам делча куьг кӀелгӀула. ХӀокху хьан не то что куьг хьан а эца деза, бат яккха а еза. Ахри эс тӀе догӀур ма дай, дӀадахийтча хӀума. ХӀинца вайна ца хиъна долу хӀумаш муха ду гучудуьйлуш? Кича, хӀун динарг, вешех йицнарг, дукха-дукха иштта дуй. Онда вагӀа ван юккъе охьахаар, дуккха хӀумаш ду иза ван. Делла бер дӀатеттан, зуда дӀайижар, дерг царна дуьйцуш хаза дац. Цара цхьа даздина дуьйцуш лелош ма ду, чӀогӀа ду бохуш дац. Цуьнан моццал чӀагӀдина хаьа цара, цара дуьйцуш дона, юха цуьнан ворхӀ кӀант хиллера боху иза велла берийн. Уьш берриге къуръанхоша, хьафизаш хиллера бохуш, таттаво чӀагӀдина дац адаман хаза дан гӀерташ. Лелла хӀума дац, бер делча, нахана сингаттам бу, царна по-другому гӀуллакх и хӀума. А да ма ца догӀу вай гӀиллакхаш санна, суна цӀеллиг цӀа фантазия дагахь хилла доцу хӀуманаш деша волу, хьо цецвуьйлу кхо, алий, лай, я, муха дийр ду олий. Бер делча, тайпа-м хила ма ца хуьлу. Церан гӀуллакх и ду. Уьш ду-кх вайн коча дохуш дерш дуй, ахрий, ас суна тӀедогӀур ду-кх, и ши чой юкъа бехи вай хьехо хьалха. Аллиг цӀа хьехийна доцу долу хӀумаш дара уьш. Боккха еса деш хир ду, но цо хӀун боху-м ца хиъна. Цо хӀун боху хууш хилча, тӀаккха муха доьшур ду? И цӀа аято и боху хууш, и аят муха доьшур ду? Хьажахьа кӀант, деш ма вара, дийша аят хӀун боху алахь цо аьлча, ас муха эр ду сайн дега? Соьга сайн нана ма яле боху, соьга сайн йоӀ ма яле боху, соьга сайн йиша ма яле боху бохуш. Да чӀогӀа холчухӀоттур ву-кх, шен аларна дохко вер ву-кх. Нохчашна юкъахь иштта хир ду аьлла хета суна. Делис. Ай, цхьаберш шуна юкъахь зуькарш къобалдеш бу шаьш олуш. Ойла еш, цу хенахь иштта царна хууш хилла те шуна хууш дерг? Оцу дийнан къоман юкъахь шу кхо-виъ стаг ваьлла эна дойзина, цхьанна а хуьйна. Травматолог. Берш, и хаа хууш, цунах ахча а доккхуш шайна Ӏаш бу. Хетий, хаа хьуна царна. ХӀунда аьлча уьш дӀа ма бахана, бухахь татараш, гӀазкхий бу хьуна цигахь. 10-15 шо хьалха догӀуна, цига деша дӀабахана хӀокху бераш. Шайна гӀазкхий маттара хӀокху дӀабахана бу, цхьана хӀумма хаа ца хаьа. Нохчийчу хьан бохуш кегий бара уьш. Перевод яра шайна еш цигахь баха. Егги гӀазкхий падежиш юьйцуш дац. Бухахь уже шайн болх беш ма бу уьш, дуй, конкретно. ГӀазкхий уже бухахь бу, татараш бухахь бу. Всё, они учат их, царна хаьа. Но цара хьоьга ца дуьйцу, и шен цхьа уважение хир ю, шен цхьа авторитет хир ю. Походу ша молла хир ву аьлла, иштта хьуьжаршкахь берш Ӏамор ду аьлла, тӀаккха со ма платно дӀадоьду иза. Цунна беш болх бу-кх цо, ца олу-кх цо. И интерес, и йолу дерш. Нахана мегаш ду, нах хӀинццалц Ӏаш бу, Зелимхина еса деш а бохуш, иштта Ӏаш бу-кх уьш, дуй. Нет сказать, ден Дала, дош дацара, нийса дацара. Ца олу-кх цара, и ду-кх церан. Хууш ца хилла боху. А хьалха ца хилла хьуна. Ас цхьа масал дала ду хьуна, бакъ ма ду хьуна, 25 рублей делла, жуз эцнера суна цхьа нохчи тегийгара. Эс тӀехь тӀе къаьсташ цхьа есей бай дацара, важа дерш цхьа размытый дара дац, дуккха хьалха ду хьуна. Кхин хьалха вайгахь, в общем, да дацара уьш. Суна и хӀун доьшуш ца хаьара, и букваш Ӏамийнера суна еса дезаш. Иштта передать дина-кх суна цхьа леченахь, деша дезаш дина юха цуьнан са даьлча, са ца веза бохуша. ТӀаккха как робот санна сайга аьлларг деша, баккхийчара аьлларг деша, дӀавоьдуш вара со, дуй. Ну, суна иза хӀинццалц хиъ дац суна иза доьшург хӀун ду, цо хӀун боху. Кхетий, просто дӀааьлла-кх аса. Иштта ситуация хилла-кх вайн тӀехь ерг, дуй. Рамштайн, хезаш вуй хьо? И цхьа видеоролик ю, цхьа перекличка в дагестанском школе. ТӀекхочу. И ду цхьа кӀай хӀуманаш юьйхина зуда ваххийна, и перекличка еш ерг юьйцу? Юьйцу, юьйцу, и хӀоттий хӀокху нахана. Вай хьанна тӀедалош ду цара дӀагайта. Карой хьожун со. Ниц на днях гинера суна, ас и скачать йина, сайна даг ца дохуьйту хьожун со. Ас личку йоуьйту ниц. Форум чу кхоссахьа, ас тӀаккха цигара скачать йийр ю. Личку йоуьйту хьан вариант яц цара канал. Окей, окей. Куьйгаш царна яам я сунна ду, ког иштта хьалабилла сунна ду бохуш, иштта вай нохчийн бераш гина-кх суна и хӀума деш, хӀунда билла ас аьлла хаьттича, сунна ду бохуш. Суал, аьрру куьг кӀела а диллина, зуда вагӀе, аьтту ара куьг яар сунна ду бохуш, иза дукха леладайтина. ПаргӀат яам я ца вуьту боху шинни куьйгаш. Куьг кӀел дилла деза, зуда вагӀа веза бохуш. Суал лела, юха дагадеъча, вила ца веза боху. Так, Абдурахманов Магомед. Я. Мутаилов Магомед. Я. Итинов Магомед. Я. Магомед Аминова Хадижа. Я. Магомедов Магомед. Я. Магомедов Убайдулла. Я. Магомедова Раяна. Я. Магомедова Фасихат. Я. Расулов Иса. Я. Сулейманов Магомед. Я. Ультамбеков Магомед. Я. Хорошо, все сегодня присутствуют, все молодцы. Сул Абдул Иса бахари цо цхьаьнга. И цхьа нохчи вар меца, хӀуссан юкъара ваьлла цхьа Расулов Иса. Магомедаш бу дерг гулбеллачохь. Ахри страна магометянов хир ю-кх, дуй? Магометянов страна. Муха нисдина те цара фамилеш? Вай долчохь берш Магомадовар бу, цигахь берш Магомедовар бу. Цу ини ешаца. ХӀинца кел юкъе бен, чу амма чу. Суна хьахетарехь ду, Османский империя, церан и Мохаммед, и через Е ма дай, в большинстве случаев. А вайна влияние цигахь тӀаьхьарчу хенахь большинство именно насчёт имён с арабской стороны хьайогӀуш ма яц, цигахь через А ду. Иштта хета суна. И Чумаков вац, цо цхьа хабар дуьйцучу цхьа чӀогӀа дуьйцу, цо цхьа тамашийна муха эр ду, цхьа тӀечийхаш санна иштта. ХӀинца, представь де, хӀинца, иштта хӀара аят деша тхуна аьлла: «ХӀей, нохчий, гӀалгӀай, хезий шуна», бохуш, иштта цхьа дуьйцу цо. «Шайн нанай ма бала бе баха», бохуш дац иштта тӀечийхаш. Нах цецбар бу, ахь хӀун дуьйцу аьлла, хьераваьлла. Метта Къуръан тӀера боху ас бохуш дац. Вай, мила ву и лелош, ахь хӀун дуьйцу олура, иштта хаттарш хир ду. Цо арабский дешахь дац, дигги ладугӀуш, хӀун аьлла ца хууш, цо цхьа хӀума аьлла, ну, цуьнан хууш хир ду-кх, цхьа диканиг олуш хир ву-кх вайга бохуш, иштта догӀур ду. Иштта болх бина вайна тӀехь. Ас дуй, суна тӀехь бина иштта болх. Иштта массо а нахана тӀехь бина болх дуй. Вайца догӀуш долу хӀумнаш вайга дуьйцуш хилла, но вайна хууш ца хилла-кх. Суна ца бойза моттаргӀа хилла, соьга цхьа хьашто ца кӀачий, масала, хӀинца хӀокху Европе вале байс, суна хаа дацара сайга хӀун боху. Положение юкъара. Лаахь ца лаахь адам иштта вара. Ибрахим, и сийсара я тахана, и АТЦ агенташ баьхкира хьуна? ХӀунда бахара? Сийсара цхьаъ вара, и дӀаяздина ас, короче, шу террористаш гӀо деш ду шу. Шун, короче, цхьаъ вогӀур ву, ожидайте стук в дверь бохуш. Афганистане нах дӀахьежош ду шу бохуш. Цхьа дурачок даг ца вогӀу сийсара. Дела, ма чӀогӀа пух дӀаеллера цуьнан. Представь, бусалба пачхьалкхе дӀаваха хьуна гӀо дийр ду аьлча шариӀат долчуьнга. Шу террористаш ду шуна, ас сиха дӀа а вахана, кафиршка мотт бор бу шуна иза бохуш. Представь, нохчий целый къоман и пал хьабан гӀерташ бу аша тӀебилла. Хьавоьлла цкъа оцу метте, хьагайтал муха хир ду цигахь, муха хила деза. Хьавоьлла, хьан любимый шарикат оккхузахь ду хьуна аьлла, хьан цига дӀавуьгун догӀу вахана аьлча, террористаш бу шуна бохуш. Всё, зафиксировано бахара цо. Цхьа старый вари коммунист я хьаваьлла. Всё уже, короче, да, дӀаделли, дӀаяздина ас, короче, всё уже, дул бетка ячу. Ибрахим, и ду TikTok чуьра эфирш выкладывать еш ю? Пока йина яц. YouTube чохь ю шуна, записывать еш, выкладывать еш цхьаммо. Новый канал ю шуна цхьа. Маршалла ду массаьрга. Ибрахим, хезаш вуй хьо? Хезаш ву кхузахь. Джамбулат Сулейманов Пакистанехь доьшуш ву, вай первый тӀом болуш хенахь. Вообще понятия яц хьуна, Бабигер. Селхана эфирехь дуьйцуш вара, и тӀом болчу хенахь ша Пакистанехь вара студент, доьшуш бохуш. TikTok чохь. И ша Катарехь, Яндарбиев Зелимха волчохь Ӏар цкъа дуьйцуш хезий шуна цо, цкъа забрена цхьана меттехь? Халифин цхьа видео дӀатесна цигахь, дуьйцуш вара иза, мила ву иза, Яндарбиев, и шайка юьйцуш вара кхетта. Запись йинера ас цигахь. Катарехь долу хьал дуьйцуш вара. А, до, шен иза тӀом бале вовзаш вара иза бохуш. А, и вовзаш хилар олу, Пакистанехь дешар хьехор ду. Хьалча цуьнан и волчохь Катарехь хилла хӀунда ца олу те, суна интересно ду-кх суна. Цхьа хӀума цӀена дац цигахь, хӀара дуьйцуш дац иза почему-то. Стенгахь хилла-м ца хаьа суна, но бакъдерг бакъ ду, Бако догӀана, со волчу хенахь. Где-то и тӀом вай уже болуш хан яра, как раз догӀана. И нах цигахь гучубовла болабелча дац, дечу Наден, и дессан хабарш дуьйцу догӀана. Со чӀогӀа цецваьллера, тӀаккха цхьа коьртачохь хаттар кхолладеллера сан царна. Анах царна хӀун хаьа те Къуръан чуьра? Олий. Вроде уьш хила безаш бацара цигахь, Таптаз беш боху ас. Лазина цомгуш волуш вуй. Уьш дукха бара цигахь. Вайн аьлла дац, хаттар кхолладеллера боху. Муха баьхкина хьан, и цхьа шарӀ хӀума, расу чуьра ара волчунна, Дуьйцуш дерриг кхин цул тӀаьхьа кхин гена даьлла хир ду сурт. И нах ма барий цигахь деш. Хьалха цхьа шиъ, вара болх беш. ОттагӀаш хилла уьш. Уьш Делан дуьхьа дӀакхелха безаш берш, аса дӀакхелха ца бахьа, хабарш дара иштта доцуш. Кавказ волчуьнга Дала мукъ лахь ког боккхур бу, хӀунда боккхур бу сан ког аьлча. Тахана дакъа доӀа бохуш, и нах тӀаккха, цигахь ган волавеллачу нах. Дуккха вопрос хӀоттийра коьртачохь, хьуна хӀун хаьа те Къуръан тӀера аьлла. Къуръан ма бу хӀинца аьлла. До чохь бисина цхьа миска нах бара. Ситуаци гина суна. Гинарг боху ас. Иза хала хир ву-кх, цигахь хилла, уьш дукха бара, просто дан дукха бара уьш цигахь. Аша нахана юкъахь бардак йина, и шарӀ бохуш, и хӀумаш дина. Юха и шарӀ хӀун динарг бохуш берш буй, Ӏилма нах. Уьш бара шуна бакъо дой, второй том болчу нах. Сайн баьрччина гайна боху суна уьш. Эрш ца хаьара суна, массеран гуш бара уьш. Ситуацин делли, царах вай дагадогӀу суна. Цара дац иза Ӏарбалош дуй, язош болча. Но Бакъара тӀехь ду, 30-я сура дуй, значит, адам кхолла вала дац аьлча, лаца цара иштта, муха. Хотя цара и ала дезаш дацара, хӀинца соьга хаьттича дац, хӀунда аьлча цара малайкаш хиндерг хууш, АллахӀ бен вац боху цара. ХӀора уже адам кхоллале, ну, герш юкъа а довлуш, дӀагӀур йолу ситуаци, хӀинца нах цуьнга цӀий Ӏанор ду, боьхалла яржор ю, даса. Эццахь непонятно хуьлу церан и дуй. Суна ца го иштта, суна бен ца го те иштта. Церан рассказ тӀе хьадеш иштта ма хӀотта и дуй. Гергара нах вовшах лата ма леттий уьш, вовшах байа а бо уьш, дӀа ма буьйлабелли уьш, и ма хиллий царна. Малайкаш аьлларг нислуш ма дай цигахь по истории, лаха ца лаха, по сегодняшний день тӀемаш беш бу. Ца хаагаш, ца хаагаш шена хаьа аьлла цо. Боху нийса бу, нах бойуш бу. И ситуация кхузахь. Воккхахьа хила аьллачарна хуьлу аьлла аят ду цуьнан, вукху аят тӀехь: АллахӀна гӀо да, АллахӀ шуна гӀо дийр ду, укрепит ваши стопы бохуш. Дийр ду цара. Понятно. Дуьйцуш деш. Ахьа ца кхуьу дуй, цара яздина долу хӀума дац. Муха тухур ду, муха хуьлу. Буйда аьлча, мусулман хуьлуш хилча, воккхахь малайкаш цӀе Ӏанор ду боху, тӀаккха цо хуьлуьйтуш дац, и вукху аят тӀехь, шена аша гӀо дахь, ша шуна гӀо дийр ду боху. Шена цхьаьна ца доккху хӀума. Дукха цигахь дерг. Амма тӀаьхьа ца кхуьуьйту. ТӀаьхьа кхуьучу алуш ду. Маршалла ду массаьрга, ва Сурхо, Ӏилма валларг хьо чохь хӀун деш ву? Хезний Сурхо? Инкарло вахархо ца элира. Сурхо бара. Альбурак, хӀун ду тӀаккха цигахь? Саламнашка. Массо а, алхьамдулиллахӀ, ду. ТӀе хехкаш вуй, Альбурак? ДӀахецна яц, шед яц, шу полный рот. Дальше, короче, участвовать деш вац иза. КхидӀа и бох грома села, там, бох урожая тушола, хиннана. И каждый иштта бажокка, каждый шайн тайпанехь шен хиллийти. Сегодня мы посетим племя Мандай. Шен тайпанехь ца вала, но местность чат, там, на равнине кӀезги, там, чем выше в горы, там, алсам долуш, со муха кхийтира хьайна цунна, и И Тушоли, Села, уьш бац, уьш не отдельные божества, а проявление Дела вуй. Ипостаси, да, да, да. Цуьнан дакъа, да, иштта долуш санна кхийтира со уьш изучать йича хенахь. ХӀинца, к примеру, бусалба динехь хӀинца Каабе тӀе а вирзина, ламазаш деш хилча, хьо Каабе Ӏамал еш ма ца хуьлу хьо, АллахӀан Ӏамал еш ву боху цара. Также и Тушола, Села, уьш иштта проявление, Деле проявление йолуш. Ну, посредники, получается. Не как отдельные личности, а цуьнан дакъа дуй иза. Ага. Йолуш санна. Иштта кхийтира со цунах. И цхьа кхетам бу, кхин, ну, по-разному это можно понимать, делать выводы. А вот у того же Аллаха есть и другие имена, ну, по-другому его называют, 99 там имён, да? Ну, именаш аьлча, цхьа цӀераш шу меттара ду уьш, там, к примеру, къинхетаме вуй. Да, да, качество, которым мы наделяем Бога. Да, да. Ну, и то же самое, да, мегаш дац вай, как бы, верховный Бог есть, Дела, Села отвечает за то-то, то-то, как его ипостаси, название, ну, цуьнан качество божественное, значит. Отождествлять термин, да, ца йогӀура суна. Не, так не получится, амма дукха хӀиттичи, и вай иза хилла, иза хилла, ага, хета веш дац, не агӀор. Не, просто по всему миру идею монотеизма. Монотеизм кхаьржина, цундела бара ас, может, и у нас был такой. Монотеизм мичахь ю бусалба динехь бехк цхьа а ю иза? Ну, любые, ну, бен авраамические, семитские группы, иудаизм, христианство, ислам, просто христианство, и он тоже Бог единый, но в трёх ипостасях, то есть это в трёх лицах он проявляет себя, амма бахар, если у Аллаха есть и другие имена, то есть не такие, что это отдельные божества, а эти имена подразумеваются под собой, ну, качество Бога. А почему то же самое нельзя сделать и в христианстве, как бы, ну, проблема. Ну, монотеистической религии чу язычей у тебя первым высветится христианский, ислам. Оцу язычествох, монотеизмин, оцунах религия гӀорта, юха хӀинца долу хьал тӀедогӀур ду хаьий через некоторое время. Ну, хотя бы это вот имеет отношение к нашему народу, история, фольклор, хрюкла хотя бы, а не арабский. Люцифер, о. Иголку в стоге сена лёгш. По аль-Бурак, а ты просто. Просто было интересно. Цхьа монотеизм, что он политика. Если даже в христианстве есть аспект монотеизма, хотя у них Святой Отец, Дух и Сын Божий, как бы. Но они говорят, что это Бог единый в трёх ипостасях. То же самое, как бы, я хотел задвинуть с нашим фольклором, чисто Дела Верховный Бог ву, а все остальные имена, остальные божества, это уже монотеизм, что дӀадовлий, понятно. Инкарло и под семитские религии подгоняться йичи вуно хаза фольклор ю вай, но йиццина дӀаяьлла иза. К примеру, даже сайн ровесник шайги, хӀинца И вообще яц а даже ца хаьа царна, хӀун ю ца хаьа, молодёжан тем более. Радуга яхь нохчийн маттара хӀун олу аьлча, села Ӏад олу, цхьа хуучо иза, массарна хаа ца хаьа цунах хӀун олу, а села мила ву тӀаккха аьлча, и бохург хӀун ду аьлча, и хӀун ду ца хаьа. Да. А вообще, Альбурак, лично для тебя вот в чём проблема монотеизма и что? Если отбросить всё то, что относится к семитам, вообще заповеди все эти, всё прочее, прочее, как единый Бог. Это мы же оставили, по сути, Дела Ӏад ма витний вай, дош Ӏад ма дитний вай. Других не поминаем, как бы. Шило на мыло поменять, да? Какая разница? Да. Атеист знание. А хӀун дийца, какой разница религия? Религия теша вала, теша. Не надо менять ничего. Не, мне просто про наш фольклор было интересно обсудить. Фольклор Религия другой. А мел чӀогӀа религия тахана хӀинца охьа придумать йичи, ши саг вац, уьш а охьахаийча, уьш цхьатерра тешар вац цхьанна хӀуманах. ХӀоранна шен-шен тешам бу. Вера бохург иза доказать далуш ма дац, и шен тешам бу цуьнан, аш уггар чӀогӀа яра ши мусульманин охьахаийчи, цаьршинна тешам Ну, это про веру, да. А я про религию. Цундела мел чӀогӀа религия придумать йичи, мел чӀогӀа пропагандировать йичи, хӀуъ дичи, и хӀоранна шен-шен хӀума ду, и тешам бу иза. Инкарло, цхьа дош элира, фольклор аьлла, вай фольклор аьлла. Церан фольклор, хьайн фольклорах хьалаяккхар хӀун ду хьан тӀаккха? Мича гина хьалаяккхаш со ма вац. Я просто сопоставляю эти две фольклоры с этим монотеизмом, или цаьршинна юкъа, цхьа соприкасаться деш хӀума дуй те аьлла. Иза юкъа, иза фольклор юкъа иза. Ну, все же религии придуманы людьми, Санчо. Понятно. Ӏарбой исламехь небесный твердь ю бохуш юьйцу хан яц. Оцу цул хьалха дуьйна нохчашна космос юй хууш, шен космосе божество хилий хаьа, Инкарло. Турнан. Хьин бара? Турнан олуш космосе божество. Хьайн хила? Нохчий вайнах. Делахь хезам дац. Мичара хӀун оьшур ю ца хаьа суна. Мича тӀера дӀаволало иза. Иштта цхьа нохчий цхьа дош дац, цхьа и хьалаьцна вай кего волуш, дукха хӀуманна тӀе кхочуш, кхо дукха боккха бух карабо хьуна, иза космосехь тӀурнене хӀунда олу те аьлла, тӀаьхьа волий. ТӀаккха хьуьйру кхо оьшуш, информаци лоьхуш, пример бу аса. ТӀурнене хьоьжуш со, цхьа нохчийн энциклопедия ю вай кхуза. В переводе космос. То есть отождествляется со словом космос, переводить. ТӀур нене и космос ю, а тӀур нана и богиня ю, там тушёла санна, и хилла. А дерриг Ӏалам шен карахь латтош, цхьа йоккха саг санна иштта изображать еш хилла иза. Цхьа мудрая женщина санна ца волу. Короче, иштта цхьа божество хилла и тӀур А нана. ТӀур нене вахийта боху там, Альбурак. Космосе вахийта боху, на седьмое небо на Альбураке. Ваха дагахь вуй тӀе? Марш догӀийла. Каждую пятницу туда-обратно. Марша вогӀа бу. Ударение нийса йойтий хьай. ТӀурна ала деза, ан ю, космос ан. Суна карийна информаци чохь язйина и тӀура юха тире нана аьлла язйина яра иза. ТӀурнен. Я, юха со хьаьжчи. Эн, эн аьлча нийса ца ду, ан аьлча нийса ду. Мат, нана боху, эцу тӀера ма дай, хин нана, хьуьн нана, тӀур нана бохуш. Наной буй, уьш эцу тӀера дӀадоьдучу нана нийса хуьлу аьлла хета суна, Булат. Ду иштта. А тӀур нана ша де кхоьллина хуьлу те аьлла, Мурат? Кхоьллина ца хуьлу, цо шен карахь латтош ду аьлла информаци яра цигахь. Дерриге Ӏалам хӀума кхоьллина дуьне дуй иза, цуьнан карахь лаьтташ. И космос ша, и космос юй иза, тӀур нана ю боху санна, иштта цхьа кхетам хилар бу-кх церан. Дела меттана тӀур нана ала мегар ду-кх те? Аль-Бурак. И дош, Аль-Бурак, и дош чӀогӀа интересный ду шуна, и тӀур бохург дуй. Да, да. Булат волчера даста мегар дара иза. Цигахь вайн тӀа, иза карадо цхьа тӀехула бохуш. И ур, урхалли, ирахь боху санна, иштта ирх хьалйирзина боху санна дош ду иза, гӀалгӀаша хӀинца лелош ду иза, вай-м цхьа мелла ирча даьккхина иза, цхьа цомгуш йолу. Вуьшта ур боху, суна схьахетарехь, цхьа лакха ирх ерзийна, цу тӀехула боху санна, иштта цхьа нисло и сан кхетамехь. Булат, хьуна муха хета? Ду, ду, иштта ду. Вайн ма хаьара, вайн хӀинца тӀадам, тӀас аьлларг юха и хи, вай хьекъалахь хьалха хьадогӀуш мел долчу дешнашкахь, дуьне тӀера охьадогӀуш ма дуй хи. ДогӀа санна, оцу дуьнех Дала хьадаийтина долу хи вай латтахь, иштта ду али, воображеница иштта хьалоцу адамо, Дала хьадаийтина хи ду дуьне тӀера али. ТӀаккха ур, тӀур ана аьлча, и как море тӀера, оцу ша йолу и космосехь мел долу хӀума и влажность ю бохург санна, оцу ане бохург санна. Иштта хӀотто-кх ас и сурт. Оцу хенехь ю воображение. Синее небо, как Къуръан, Къуръане. Дош дац ша ур бохуш долу дош, урхалли, тӀаккха, ну, шорта ду-кх дешнаш, и ур хьалха долуш. Ирх, цхьа ирх ерзийна хӀума ю-кх иза. Урс олуш дош дари сан чу. Тур тоже отсюда, да? Хьалдирзина долу хӀума, ла але оцу звукца догӀу, ай оцу звукца догӀу, ур догӀу, ду, и оцу юкъа догӀуш ду. ТӀаккха мадар бохуш дош хезий шуна? Богу. Мадар, мадар. Хьадийца, Булат, хезъя, дага ца догӀу. Мадар, иштта могуш воцучуьнга мадар еаний хьуна, мадар еллий хьуна, вали хӀотта. Иштта олуш ца хезна шу? Цхьаболчу наха иштта олуш хезна суна вай наха. ТӀаккха дӀахьаьжча со мадар бохург латини маттахь, медицине догӀуш ду, медик бохург санна. Медер, медер олу. латынехь. Война олуш хилла суна ма-дарра. Самочувствие хӀоттачохь. ТӀур долийначун тӀера йисто ца доккхуш дийцар ду вай цкъа. И созвучие тӀа бохуш йолу ас. ХӀинца тӀаккха мел лоьхуш, мел тӀе нислуш, мел долу дешнашкахь, дешнийн юккъахь дӀахӀоьттича, йистехь дӀахӀоьттича, юьхьехь далахь и созвучие. Он определяет, вода определяет, водород али, ну, H. По Менделееву аьлча, H определять деш ду оцу азо. Муьлхха деш юкъахь и нисдаьлча, а оцу деш билгало, къастаде волавелча юьхьанца. Определяет H воду. Къа нисдаьлча, он блеск, свет, яркость определять до цо. Къонах хилийла, къена хилийла, муьлхха деш юкъахь яркость. Къонах, къонах и как Святослав бохуш долу цӀе гӀуллакх йоккхуш. Ткъа иштта примерно оцу агӀор переводилаш хуьлу. Хьа нислочохь защита, щит. Оцу агӀор нисло. ХӀора и дахкаш долу, иштта выражаться ца долуш долчу къомашкахь лелош долчу маттахь, цара хьо иштта ма ца дой, цара х а дуьллий, и продолжение слова, тӀаккха тилво, мотт тилбо, значение тилйо. ТӀаккха Ӏа долчохь Ӏа ма ца дуьллий, А дуьллу. Нагахь Ӏа аьлла вай олуш долчу дешахь, просто А дуьллий, дальше и дош дӀааьлча, цунна ша смысл, созвучие телха. ТӀаккха цу созвучие телхча, цунна билгало телха, оцу чохь долчу маьӀна, оцу дешо далош долчу маьӀна. И иштта йолу созвучеш, и жёсткий олий, муха олий, а, къ, гӀ, хӀ, и яхаш йолу созвучеш муьлхха къомашкахь лелош ма яц уьш. Нагахь цхьаерш лелош ялахь, церах цхьа ах ерш лела ца еш, иштта мотт бу, маттанаш ду. А вай маттахь и ша йолу созвучи йолу муьлхха агӀо. Ткъа и созвучить еш, и дош доккхуш, и дош а вовшах деккхаш къастийча, цунна билгалонаш, ша билгалонашций маьӀна тӀедалдо. Ша и дош лелош долчу билгалонан. ХӀун аьлла яьккхина билгало ю и, хӀун аьлла аьлла оцу хӀуманах и али, ша оцу хӀумано хьадуьйцу хьоьга тӀаккха. И дош далар бух. Ну, тамашийна хӀума ду, тамашийна хӀума хӀинца ду-кх вай гена делла дела, оцу хӀуманна бух хаа, мотт хаа, дукха долу дешнаш эделла хуьлу кхечу матташций, бохуш, туьркхойш хӀинца лелош болчу маттий, лелош долу дешнаш туьркхой ду али олу вай, туьркхой уьш муха хуьлу, туьркхой, ша долу бух церан хьаэцна цара лелош болу мох а цара ала дешна Константинополь цара дӀайохийча церан тептаршций лелош, церан тептаршкахь болу мотт а, Ӏилма ша долу и ма леладиний церан, уьш неграмотный нах ма хилла, Алтайера хьабаьхкина грамотный нах хилла ма бац. ТӀаккха оцу тӀехь телха церан, тӀаккха хӀунда аьлча и латийни мотт чӀогӀа вай маттаций Ӏатта дала долу, билгалош бух бала болу, делахь оцу латийни маттахь къ, Ӏ, и дан и яхаш йолу созвучеш дукха нис ца ло. ТӀаккха вай и созвучеций, оцу созвучешций и маттахь цара лелош долу матта вай билгалонаш нисйича, вайна муьлхха цо дуьйцуш долу, оцу дешо дуьйцуш долу маьӀна гучудолу вайна. Ала дешна молханаш, математика, любой научный долчу хӀуманна дукхахьолахь лелош ма бац, латинский мотт дуьйцуш а буьйцуш лелош къомаш ду моьттуш вац суна, ша только образовательный агӀор доцург. Нохчийн маттахь цуьнан билгалонаш атта ву-кх гучуяха. Бехк ма билла. Суьйре хуьлда, бехк ма билла. И пайхамар вообще да, нана, цхьа да жоьжахатехь хир ву аьлла долу и хьадис дара иза, и суна мичахь карор дара теша? Аса цхьана и точка байтича, цхьана хьакхос хуур дара и суна. И цхьа «они в огне» аьлла цо аьлла долу хӀума. Шен да а, нана а мичахь хир ду аьлла хаьттича. Google чу хаттар ло цо, хьан олу хӀума. Интернет чохь ма ду и шорта. ChatGPT яла, цо ма-дарра ваӀдуьллур ду хьуна иза. Дер ду. С гордостью йоккха буду и ChatGPT. И ткъос бохуш долу дош даима цунна ойла йо ас. И муха хаа дезара, и муха иштта нийса цӀе ялае цунна оцу къурш, оцу молния бохург дуй ткъос. Иштта нийса цунна и Дала дан, и вайн хетарехь, оцу дешан зама, и кхоьллина долчу зама, цу дешо ша бохуш определять деш долу зама, иштта и кхолла, и физика, хӀума хууш хила везаш ву и дош кхоьллинарг. Значит, молодой дош а ма дац, и оьмарехь даима вайн нохчийн маттахь хойш, олуш, дохуш долу дош ду и. А ду, къ ду, о, соединяющий с. ТӀаккха хи ду, вода. Къ — это блеск, и связывающий с, ну, свет хилийла, серло хилийла, са хилийла, цхьа са дукха ца кхоьллина, кхоллам. ТӀаккха и хи, отрицательный, положительный, и ши мархаш вайн ма хаьа, вовшех и вовшех кхетча, образоваться хуьлуш дуй ма хаьа, тахана вайн физике и открытие йинчунца. И молния образоваться муха хуьлуш ду. А вай маттахь долчу дешо ша просто открытие еш, открытие йина кхоьллина дош хуьлу ойла йича оцу деши. Иштта дуккха а ду уьш, дага мила догӀур ду. ХӀара Адам, Хьава, и мас, иштта се айса сопоставить еш лелийна цхьа уравнение яра делахь, совпаденеш йогӀуш ю-кх цигахь, и шайн хромосомашца даже по H2O1 ю, хӀун ю цигахь. Даже церан цу нумерацешца хромосомаш ялийча, цуьнца а догӀуш ду-кх уьш, окисление лур юй, хинах кислород эдича, цунна окисление яла бактериш создаваться дой, са долий, са кхоллой. Ас айса хӀоттийна иштта цхьа сай хӀара дара хӀара. Делахь иштта дукха долу дешнаш ду-кх ша долу дешо массо а кхолла и. Цундела боху ас и латыни маттахь и научный леладар а цара, и мотт лелабар а. Таханлера дийнахь только оцу маттахь бен переводчик яц ца луш, и Римехь йолу хӀун ю ара, церан хранилище, оцу чохь, оцу маттаца лело, и мотт лелош бу цара, и расшифровать деш, оцу чохь мел йолу писанеш Ватикан чу. Хаттар деллара ас оцу чохь, хилла боцурш хир бу нохчийн маттахь узри бохург муха эр ду? Он гой и боху саннарг ду-кх иза. Гойла хьуна иза. ТӀедожош. Ну, гойла аьлча, цхьа муьлхха агӀора даккха ма лур дуй, узри аьлча, нохчийн маттахь гойла аьлла, иштта Ӏад чекх ма ца далий. Дика ду, иштта хуьлийла вай тӀаккха. Геч бохург муха кхетар ву нохчийн маттахь? Ала дешна, Дала гечдойла, олу вай, геч бохуш долу дош муха къастийр ду ахь? Дала Вай геч дийца. Гойла хьуна боху санна, иштта цу тӀе нислуш, тӀедаьхкира вай. Гуш, гойла хьуна боху санна. Оцу хенахь вай дуьйцучохь даьхкира, аса хӀинца тӀаьхьа баьхкинчарна цхьа кхин агӀо хаийта аьлла хеттара. Муьлхха агӀо лехча, лехча цхьа кхечу агӀор деъла, муха даьлла, цхьа нийсонна тӀе догӀуш хӀума карор дарий те аьлла. Ас скандинаваш, ас похоронашкахь перевод гӀазкхи йолу дела, цо иштта новкъа бохуш, беллаш новкъа бохуш, цхьа Дала гечдойла вай олуш санна, цара и олучохь узри предков, узри предков аьлла, иштта цара и новкъа ваьккхара цара. ТӀаьхьара латини маттахь хӀун муха эр дара те аьлла хьаьжча, эчи аьлла ду латини маттахь. ТӀаккха эчи аьлча, нохчаша муха олу те, иштта дӀакхалхавечунна аьлча, гечдойла, Дала гечдойла аьлла. ТӀаккха и эчи бохург латини маттахь узри бохург ду. Шот муха олу нохчаша? Чот олу массо. Чот бахьа, дигар ящик бахьа. Чот олу вай. Ай хӀунда ца олу? Цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ олуш. Ан, айш ма дуй дагардеш дерш. ХӀора цифра, хӀора ай дац. Цхьаъ. Шот, шот тӀера хьаяц дуй те вай, Булат, пушка, киншка санна? Ца хаьа, дела, хаттар ас. Да, Булат. Делахь дагардар оцу стага хьаьжча, цхьаъ, шиъ иш айлуш ду, кхин цхьаъ цхьаннал хьалха айлуш. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, айш, анш, айш аьлча нийса догӀу. И дагардечхьана олуш яздеш, цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ бохуш яздеш ма дуй иза, тӀаккха и цунна и кӀай хьалха ала волавелча хуьлу иза, ма боху. Муха дала тӀаьхьа ы ма олу. Цхьа, ши, кхо ма ца олу. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, ы ма догӀу тӀаьхьа. Ы доцуш ала тӀаккха. Цхьа, ши, кхо, иштта ма ца олу. Иштта яздеш, дӀаяздеш ма дуй, цхьаъ, шиъ, кхоъ бохуш. Цхьаъ яздечхьана Ӏа дуьллуш ду, тӀе шиъ яздечхьана твёрдый знак дуьллуш ду. А оцу цифраш и йохуш йолу цӀераш, церан билгалонаш хила езий цхьана хӀуманна тӀера Дала дина? И просто так созвучеш еш дина Цифраш, элпаш хир ма дац уьш. ТӀаккха вай ширалле кховда деза, цхьа гуттар гена кховда деза, хьалхалера вай мотт буй, цу тӀе кховда деза вай. Ца бохуш долу дош хӀун хир ду? Цхьаъ. ХӀун дала ду ца, и ца бохуш долу, аз муьлхачу дешнашкахь корень бала беш догӀу? Ши, шим, ши, шам хаар. Ш — это объединяющее. Шича, шел, о, шолха, это объединяющее созвучие, ш, ша, ш. А ц, ца, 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 и муха хир ду, и муха дала дийр ду. Церг, цӀока, иштта догӀу оцу юкъе. Цара цхьа билгало ялйой, цхьа корень бала бой цигахь. Я кхин муьлха дешнаш, ц, вара ц звук озвучить деш долу дешнаш муьлханаш. Кхин Хьалха далахь, тӀаьхьа далахь, юкъахь далахь, башхо йоцуш. Цаца, цаца бац вай лелош бу. Цацо хӀун до? Дика ду цаца. Хьанах беш хила хир бу цаца, хӀинца хьайн ойла йича? Уггар хьалха цаца адамо хьанах бийр бу? Какой материал используют цаца беш? ХӀун аьлла хета? Ца хаьа суна. Кожа хила меги? Хила тарло. ЦӀок. ЦӀок хуьлий тӀаккха? Иза созвучие йогӀий цигахь? Ас стенна ойла йинера аьлча, цо шашах ма йоккхий и цацано. Оцу Ӏуьргахула чекхъяьлларг шашах ара ма йолий, цхьацца еш. Иштта ойла йинера ас. Луьт. Луьт олу цунах, ара йолчух. Булат, а цӀоз бохург хӀун ду? И цӀоз тӀаьхьа гӀоьттина ма виъна хьо олий? ЦӀоз. Ну, цхьа цӀокий тӀаьхьа хӀиттина ма веана хьо бохург санна хуьлу иза. Ас хӀунда боху, церг аьлча, церг аьлча, оцу церг аьлла, оцу цхьана дешан юкъахь маса маьӀна дала долу, маса дош дала долу билгало ялийла цхьана оцу церг аьлча. Ца ерг, ца ерг, вуй ма вац суна. Ца, эр, г. Ца, эр, г. Оцу кожий тӀехь ца, эр, оцу эрехь г. Иштта дӀадала далой? Б-г. Иштта дало мегар ду. Кожий тӀехь долу эр ду, оцу кожий тӀехь долу эр ду, оцу чохь гуш г. Г ду. ТӀул г олу вай, тӀулгах г олу, тӀул г. Хин йист г. Хин йист кхоьллина йолу хӀума, тӀулг, тӀ, ул, г. Хин, ул, г. ТӀ, ай. ТӀаккха иштта кхоллалуш бӀаьрг, лерг. Ганаш, и ша долу гарш ду иш. ХӀинца хьуна хойш долу хӀума, хьуна гуш долу хӀума шадерш га тӀе догӀуш ду. Лерг, бӀаьрг, кхин хӀун эр ду? Б, Г, чам, вкус, Г. Вкус, вкус хуьлу иза, ощущение, ощущение. Чу ощущение хуьлу, Б. И короткий кодаш, ерш билгалонаш йохуш гучуйийла-кх суна. Точно оцу кодашций латинийн маттахь долу хӀума билгалдаккхало. Или тамаш бу, или совпаденеш. ХӀаъ, хӀоза. Лерг ахар, пхьагал разница ю. Лерг ахар, и цхьа гӀомар пхьагал боху, тушканчик, цунах олий те? Суна хезча, пхьагал цӀе ма яккха, и цӀе яьккхича неӀ цунна нисло алар, хӀун алар, ма цуьнан цӀе ца яккха, лерг Ӏахар олуш хезна-кх суна хӀинца. Лаьхьа цӀе ма яккха, со чекхволу хӀинца. ТӀаккха хӀинца лаьхьа цӀе ма яккха, текхарг ала олуш иштта цхьа. И хӀуманаш дагадогӀу суна. Пхьагал зайчик ю. Лерг Ӏахар кролик ю. Иштта разница ю. Хила мега. Иштта хила мега. Делахь дош къастийча. Нохчийн маттахь. Ша шиъ дош нохчийн маттахь билгалдолий аьлла. Къаста деза, хьожа со хӀинца. Пхьагал охотиться деш берш бац уьш, пхьагал шун тӀехь охотиться деш бара. ЦӀахь кхобуш лерг Ӏахар шек вайн нехан дагайогӀуш. Пхьагал бохуш долу дош, цу юкъа кхин догӀу, П, Хьа аьлча, это уже цхьа защитный хӀуманна догӀуш ойла еш хуьлу, хьа, гал. Гал это или видишь, или пхьаг аьлла, ахь дальше ал дича, тӀехь пхьаг ал тӀедалдича, это значит что-то соображающее, это хьекъал, хьекъал, ал бохуш долу хӀума. И хӀума кхуллуш долу хӀума, цхьа хӀума кхуллуш долу, соображать деш долу, создавать деш долу цхьа хӀума, хӀуманна даладо ал. То, что Цхьогал, иза ал тӀе, гал, гал гӀуллакх ца но иштта. Цхьогал, пхьагал. Шайн цхьогал вай хитрость тӀехь, хитрость тӀехь лоруш ма ду вай цхьогал, цундела ала догӀу хир ду аьлла иштта магадо-кх цунах соображать деш йолу животное йолу дела иза. Талла олу. Пхьа, пхьа бохург, это как бы, это защитный смысл йолуш дош ду-кх иза. П, П мел догӀучохь, это как бы соединяющее или пханца, пханца. Пхьар, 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 пхьа долчохь. Иштта нисло. Хье, хьа, хьех, это защитный, оборонительный, защитный. А бохуш созвучие. А и созвучие иштта случайность ю бохуш ца хуьлу шуна. Случайность хуьлу нагахь и дош шира дош дацахь. Шира дешкахь массанхьа оцу созвучеша точно определять деш нисло шуна. Ас мел дина долу дешнашкахь ма ду, шира дешнашкахь. Булат, марша вогӀийла. Телефон генахь вара со, цхьамма хатта лаьаш. И вай хьалха, вай кегий долчу наха, иштта ойла юкъахь, пхьоьханехь, иштта аларий вай, и ойла юкъахь, пхьоьханехь, хуьлий дуй? Марша. Дика вахийла. Со дика ца хезара хьуна, юха алахьа суна. Но ойла юкъахь, пхьоьханехь лаьтташ хуьлу олий, иштта аларий вай, ойла юкъахь, пхьоьханехь? Пхьоьханехь, пхьоьханехь, пхьоьханехь олура. Да, да, да. ТӀаккха ойла юкъахь, пхьоьханехь олура соьга дац, ойла юкъахь, пхьоьханехь олий дац. А хьоьга кхечу кепара алар ле муха хилар, ле иштта алар? Пхьоьханехь бохург иштта цхьа, муха эр дара? Масал дала дан. Пхьоьханехь шайн чуьра ара болу некъаца лаьтташ болу нахах а алара, и не обязательно ойла юкъахь дӀагӀорта везаш вацара хьуна мичахь цхьа. Пхьоьханехь. Гулдина дӀахӀиттина дуй шуна? Пхьоьханехь цхьа наӀара тӀе, цхьа ара, иштта цхьа чуьра ара йолу меттиг, цхьа расстояние вара. Хета со, сан главный дош хӀара дара, иза юкъахь дерг дац. Ойла юкъахь пхьоьханехь аларий, ле юьрта юкъахь пхьоьханехь алар? Ойла юкъ олуш далахь, билгал йоккхура меттиг. Муьлха пхьоьха меттиг билгал йоккхура, муьлха меттиг ю. Екъа цхьа пхьоьхане вала аьлча, хьо волу меттахь ша билгал йолура меттиг. Ойла алар-кх вай, аларий ойла? Ойла юкъахь олий. Ойла юкъ пхьоьхане вала а олура. Меттиг билгал йоккхура. Делахь массанхьа олуш лелош дош дацара. Массара юрт, ойла. Тхо кегий долчу наха муьлхачу ойлара ву хьо олий, иштта хаттар дац, муьлхачу ойлахь олий. Цхьа тӀаьхьа-тӀаьхьа цхьа иццаделла санна го суна иза, юрт олу-кх массара, юрт, юрт олий. Даьржина-кх вай. Кегий долуш суна дагадогӀу дона. Юрташ иштта вай село язйича тӀаьхьа тюркский хьадогӀуш дина вай оцу хенахь дуьйна юрт, юрт, юрт бохуш цара юрте даьккхина. ТӀаккха ойла олий хӀинца яза ца до цара, цунна массо документацешкахь массахь, массахь, юрт аьлла цара тӀехь язйо дела. Юрт бохуш долчу хӀуманан маьӀна вай нохчийн маттахь даккха ца ло, церан шайх ду, ойла, ойла аьлча, цунна билгало маьӀна даккхало. Юрт бохуш долу дош туьркашкара хьадеана ду вайн. Ду, ду. Туьркашкара, делахь алтайшкара, алтайшкара, ну, гӀамар нахера. ГӀомкеш али цара, гӀамар нахара деана ду-кх дош. Церан юрташ. Цара лелийна юрташ. Туьркаш, туьркахь болчара нах юрташ ца лелийна, иштта крепость, шайн замокаш йолуш, Константинополь ма ю. Иштта нах бу, юрташкахь нах бац уьш. Цига дӀа а баьхкина, и захват дийнаш, царна таӀзар динаш, ну, кхетта-кх шу, степной нах бу. Юьртахо олу-кх вай односельчанин яхаш. ХӀинца и ойлахо эр ду цунах, юрт дӀадаьккхича, муха эр ду вай, и цунна тидам бина? Ойлахо ву, ойлахо волу. Ойлара ву олу, иштта дара, ну, хийцаделла, ца алара иштта. Масала, ала хир ду-кх шуьга, до, где-то второй, третий классехь волчу наха, школехь цхьана оьгӀаз вахана ву со цхьана йоӀана, тхайн несега, сайн воккхачу вешин зудчуьнга бала балхош ву со, цо олу-кх соьга: «Хьуна ца хаьа, олий, сайн жима бер хилар тера цхьа хӀумаш дуьйцуш ву, цхьана зудчун дуьхьал шиъ стаг вогӀий вай Ӏедалехь», олий. Ӏедалехь цо бохучу нахьа иштта вай Ӏадалар, иза юкъахь долу хӀумаш дац вай хьадогӀуш ду вай нохчий. Хьуна ца хаьа, олий, с тех пор хиъна ду суна, второй, третий класс волчу нахьа цо аьлча, хаза нехан санна чӀогӀа хьалаьцна ас, вай Ӏедалехь догӀуш доций ца хаьа хьуна, олу-кх цо. Иза юкъахь дерг гӀуллакх дерриге вай Ӏадалар, иштта нисдала хир ду-кх вай дош дуй, Ӏедал боху. Дукхахьолахь Ӏадат олу адамаш, дукха хеза-кх суна, вай Ӏадатехь олий. Цигахь вай Ӏедалехь бохург дара, и цхьа, цуьнан понятие иштта кхоллало-кх цхьа Ӏа валар дац, Ӏедал олий. Ӏа валар, иза иштта хӀокху суна хаам цхьа, цундела хоьттуш ву со, Булат, хьуна муха хетий? Ӏедал, Ӏе, Ӏе, А, Ӏа бохуш долчу созвучица дохуш, суна и цхьа чӀагӀо йина, цхьа Ӏад дина, цхьа ницкъ бина, тӀаккха Ӏе, Дала аьлча, чӀагӀдина, чӀагӀдина Ӏедал, чӀагӀдина Дала, Дала бохург санна, ала, как, ас ма бахара, цхьа разумный долу хӀуманца дахаш ду. ТӀаккха Д вай корень бу, массо а хӀуманна да, дайла, дала, дела. А Ӏедал, Ӏедал аьлча, эле долуш долу хӀума ду, Ӏедал. ЧӀагӀдина хӀума ду Ӏедал, Ӏедал бохург, закон бохург. Закон бохург санна даккхало кхин нохчийн маттахь. ХӀун деш ду шу, дӀаса аьлча, да Ӏаш ду, Ӏаш ду тхо олу-кх вай. Да Ӏаш ду. Ца Ӏийнарг вац олий, иштта цхьа дешнаш ду-кх вайна юкъахь лелаш. Къа дала хуьлу-кх, иза юкъахь уже закон хуьлу-кх. Иштта нисло-кх. Къа дац, къа дац, къа дац, Ӏа ду. Ӏедал Ӏаш ду, Ӏа ду. Диканна вогӀийла, маьрша вогӀийла. Ах, тӀаккха шу деш, муха Ӏаш ду? Иза аша ладугӀуш Ӏаш вара со, юртахо, это действительно, хета суна, а вахархо муха хуьлу нохчийн маттахь? Вахархо хила хуьлий, допустим, со цхьа юрт тӀе а яьккхина, допустим, ну, скажем, цхьа юрт именно цӀе яьккхина. Вахархо иштта нислой тӀаккха бусу, нохчашна интересно. Вахархо хуьлий, цхьанне цӀе ма ца нислой вахархо. Со хӀокху юртара вахархо. Хьо цига вехаш ву аьлла, вехаш ву бохуш дешнаш хьадолуш ду, юххара гена довла бехк ма билахь. Ӏедахар муха ду олий хаттар дара-кх вай деш баккхийчара. Булат, хьуна дагадогӀу ца догӀу ца хаьа суна. ХӀинца олу, хьалха хӀинца олу. Ӏедахар. Ӏедахар, Ӏедал цхьаьна нислуш ду-кх иза. Ду корень. Муха эр ду ахь, юрт олуш ца олуш, юрт хиник хилчи, со хӀуна Веданара вахархо ву аьлча муха нислур ду? Нисло. Нохчийн мотт нислой? Ну, вообще, муха эр ду, уьш вара дагахь, короче. Раскинул, суна сайна ца хаьа, примерно сайгара дуьйцу дийца. Эш дуьйцучун тӀе а тоьхна дуьйцуш ву со. Юрт уже действительно гӀунки нисло, юрт гӀункишкара хьаэцна ду, это ясно. Юрт, это юрт какой-то, это придуманный. А нохчашна муха нислур ду, вахархо нислур ду или кхин хила деза хӀуъа ца. ТӀаккха ТӀаккха вахархо нислуш хилчи, и нохчийн мотт нисло, юрт аьлчи совсем кхиниг нисло. Со, скажем, короче, Аргун вахархо ву, допустим, нохчийн маттахь муха нислой, нормально нислой? Или со гӀала вахархо ву? Ну, примерно, бара сан. Аргун вахархо ву, Устрада гӀалара вахархо ву. Мичара? Устрада гӀалара. А, Устрада, это Грозный или кто? А, Устрада гӀала, Аргун ю. А, Аргун ю, Аргун ю. А, ну, суна ца хаьара. Грозный гӀала алар, гӀала. ГӀала, Соьлжа. Грозный. Соьлжа. Соьлжа, Соьлжа. Да, Соьлжа. Иштта цхьа упрощённый гӀала алар, иштта йоккханиг, гӀала цхьаъ бан яцара, цундела цунах йоккхуш цхьа гӀала алар, и Соьлжа ца олуш. Соьлжа гӀала олуш дара цунах даиман. А если юрт, юрт эр ду хой, как, допустим, скажем, короче, Эн. Знаете такой? Энкъалой. ГӀордлой. Хеза, хеза, Энкъалой. ЦӀонтрой. ТӀаккха шорта бу кхуьш. Со юрт цхьа жима меттиг яц, цхьа жима йолуш санна хуьлу юрт дац, а? Не, на самом деле, жима хуьлуш, йоккха хуьлуш яц юрт. Йоккха хуьлуш ма яц оццул. Юрт небольшой, это маленький, ой, лаьмнашкахь хуьлуш йолу юрт ю обычно. Йоккха хуьлуш ма яц и. Лаьмнашкахь юрт аьлла цӀе йолуш суна схьахетарехь цхьа населённый пункт ю мотташ вац со ша цхьа тӀехь къеязна яц. Эвланаш, эвла ала хой, да, ман. Я ша иштта хьайогӀуш. Не, вайн коча доьллина ду-кх юрт аьлла. Мы уже привыкли к юрту. А на самом деле цунна кхин цӀе хилла, по идее. Аш ма алла, аш юрт действительно гӀункишкара хьадеана хилчи, йоккха юрт ца хилчи, цхьа цӀе хила ца еза цунна. ТӀаккха вахархо хила веза или юрт хила еза, или кхин цхьа цӀе хила еза. Вайна ца хаьа. Цхьа хӀуъа хила еза юха цигахь. ТӀаккха и вайна цхьанний ца хаьа кху чохь, шуна ца хаьа, суна ца хаьа. Интересно ду-кх и. Почему так? Вахархо я примерно сайгара дуьйцуш ду, потому что сайгара придумать дина ду. Ну, совсем кхиниг хилла. Отар олу. Отар олу. Йоккхо меттиг елахь, кошт олу. Кошт-м, да, кошт хеза суна, кошт хеза. Кошт Отар хезий? Къотар хеза, да, хеза иза. О, хӀинца дагадеа со, да, къотар. Со хӀунда дина къотӀе ву, хӀунда дина къоштар ву олуш, да, иза хеза. Да, хӀинца дагадаийтира. А уже дицделла, даьлла и массарна, гуш лаьтташ. Уже дицделла и. Уже вай вообще действительно, вообще хийцалуш ду-кх вай. Вай вара дайшкара хьадогӀуш ду, совсем хьадогӀуш ду, да, дац и. И хӀумаш дицделлехь вайна. Кхин хӀун дан, вай муха галдовла деза те? Ма гена долуш ду вай, массо а лийла вай лечу. И ду-кх и дерриге, галдаьлла. Хьалха ярташ, действительно, кӀотарш ала цара яххас, кӀотарш. КӀотарш ала, да. Населённый пункт яра уьш, дӀасакхийсина, уьш юкъахь даккхий латтанаш долуш, цӀенош дагадогӀу суна, хӀинца лахахь санна, уьш вовшийн белш тоьхна ца хилар, Ӏедал цӀенош уьш дӀасакхийсина хилар уьш, уьш кӀотарш алара царах. ХӀинца суна сайн дагаяийта гӀерташ ву со, КӀотар цӀе йолуш муьлха населённый пункт цхьаъ бен дага ца йогӀу суна, Алзар КӀотар алара цунах, шайн дагаяхахь, кхин шайн иштта КӀотар цӀе йолуш населённый пункт яц, шен название цӀийний КӀотар олуш. Так, есть такое ещё, ТӀортӀи КӀотар, тоже есть такое. И отар бохуш долу дош, сакхетамехь, иштта ас дуьйцуш, иштта суна хууш, и ша шена а ваьлла, цхьа жима юрт, юрт аьлча, масех цхьа ши ваша хуьлийла, цхьа доьзал хуьлийла, цхьа шайна а бойла, цхьа меттиг яьккхина, охьахевшича, цигахь цхьаъ а, шиъ а, кхоъ а цӀено, пхиъ а хилийта, иштта цхьа. эвла яц иза, иштта цхьа жима меттиг ю иза, уьш цхьа шайн уллера гергара нах Ӏаш. Иштта цхьа цунах хуьлуш яра и отар аьлла, иштта цхьа дуккха лахьанца олхазар отар, кхин и отар йиллина верг вуй, цуьнан цӀарах дӀайолалуш яра, юха йоккхалуш, томлуш, цунах эвла а хуьлуш, иштта цхьа дӀасавоьдуш яра хуьлуш. Йо, оьрсаша лелош долу хутор бохуш долу дашца а догӀу иза. Жимма санна, хутор хьадаьлла ду моьттуш вара хьуна, отар боху дош, ласточка хьадаьлла ду бохуш, тера долу дела. Иза ламанхо хьул, имам Шамал волуш, и дӀаваханчул тӀаьхьа, и оьрсий карайаханчу хенахь, и меттиг цара иштта цхьа цӀераш тохкуш, шайн карташ ма диний цара, иштта цу хенахь хутор бохуш, иштта цу хенахь дуьйна хилла хила а мега иза, жима хьалхе хилла хила а мега аьлла хета суна, хаац. Вай дош а, церачунах тера догӀуш а хила йиш йолуш ду иза. Ну, суна хьайтарахь, и соьга хаьттича, и хьала, короче, цхьа рассел, цхьа да дӀа а воьдий, и юртехь, и тӀе хьуна юккъе дӀа а воьдий, иза юкъахь корчевать деш, латта цӀандой, дегга ма дой, цхьа цӀено дой, тӀехьа, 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 и цунах кӀотар олуш хилла, любой ден цӀе хуьлуш, цунна ден цӀе хуьлуш хилла, одним словом. Цо и цхьа меттиг шен цӀанйой, юха и дальше и юрт юьллуш хилла, юха иза юртехь тӀаьхьарен, короче. Ну, иза ден цӀе, юрт, иза ден цӀе хилла, допустим, скажем, ГӀордгой, допустим. Цхьана юккъе воьдий, гӀорд юкъахь рас а, и шен куьйга, иза гӀорд, и цунах цхьа гӀа цӀе йолуш стаг хилар ву-кх, скорее всего. И цунна цӀар тӀехь дуьйна дӀайоьдуш хилла, хуьлуш хилла, вроде бы, не знаю, бакъ дац, ну, примерно, сайгара дийцира сан. Хаьаш ма дац. А, интересно. Ну, юрт аьлча, юрт, вот действительно, гӀуллакхийн цӀе юрт. Вот гӀуллакхаш, они юрты строили, шайн юрташ цӀенош ма дай те юрташ. Да, это юрт хуьлуш хилла. И цӀе хьаэцна нохчаша обычно. До этого цхьа цӀераш йолуш хилла хир ду-кх вай. Хьенех, вай цӀераш разный ю, хӀинца вообще цӀераш хьалха нохчийн цӀераш ма яц вай, вообще кхин цӀераш ма ю вай, совсем. Цхьа а дуьхьал нохчийн цӀе йисна а яц. Цхьа немножко йисна, допустим, скажем, короче. Ваха, допустим, вот, цхьа нохчийн цӀе йисна, и цӀе. Так, Ваха юрт я яц, ну, и нохчийн цӀе ма ю всё равно. Иштта, так-то не село. Думаю, что, короче, интересно, что, кегийча бакъдерг дийцича, интересно, что, да, историк, что хаза вай, да, кӀезиг битина, болуш берш белла, да, вай дисна, вайн тӀаьхьа деанарг, Мухьаммад, Ахьмад, Абу-Бакар, Сиддикъ, Бувайсар, сан деда, хьан деда, иштта шуьго деснаш, тӀаккха юьртан цӀе ца хаьаш хилча, тӀаккха вай вообще гена белла. Вообще вай дайши Ӏийна меттиган цӀераш ца хаьаш хилча, цунах юрт олуш хилча, вай вообще гена белла. ХӀинца юьрт бохуш долу дош, валла, мистер Орс. Валла, валла. ХӀинца юьрт бохуш долу дош гӀомигашкара ала мегар ду-кх, туьркашкара хьадеана, ткъа Ичкери бохуш долу тюркский дош муха деана вайна, и муьлхачу вай дешнах доза да, нислуш ду иза? Ичкери боху ду туркойн маттахь, иштта хӀинца вай санна олуш дуй церан иза? Ичкери, цхьаммо олуш ду. Чоьхьара. Чоьхьара. Чоьхьара нах бу, ломара нах бу, охьара нах бу. Уьш шаьш разный значение шу, а юьйцуш ерш, чоьхьара нах, ломара нах, чуьра латта, чуьра латта дуй? Чуьра латта дуй? Чуьра латта. Юккъера ала мегар ду-кх иза, чижа. Ачка аре бохуш долу дешах хьадаьлла бохуш хаза иза. Ичкери боху-м цхьа современный, хӀун хета суна, шуна муха хета ма хаьа суна, суна цхьа Ичкери. Цундела хила мега иза, Рият, Яту. И дуган, и цхьа современный лад олуш хила мега цу хенахь ду, в 19 веке современно звучало бы, и цхьа кхечу пачхьалкх Франция, Англия, Германия бохуш, и хьан и тухо, и цунах и Ачкарех Ичкерия аьлла, иштта гӀазкхаш динарг вай тӀелоцуш ма дай, вайн ма хаьара. И цара иштта шайн дийца атта хилийта кепара нисдина, вай тӀаккха юха, вай вара деш дийцина санна, иштта вай хьан а эцна кхидерг санна, хӀинца вай цаьргара хьан оьцуш долу. Иштта хьан эцна дисний те вайна иза? ГӀазкхий чу бохучу хенахь, ГӀуьнкий ма хилли, писарш юкъахь хьийзаш, вайний царний юкъахь хьийзаш. ТӀаккха и карташ составлять дечу хенахь цига хиш хуьлийла иза, ярташ хуьлийла иза, дуккха тюркизмаш йолуш ю-кх цу юкъахь нислуш. Иштта нисделлий те бохуш, цунах хоьттуш вара со иза. Равнинехь вайна ма ца хаьа, уьш мел Ӏийна хӀинца, хьанна хаьа точно, и Тамерлани тӀаьхьенаш яц, уьш мел лаьттина вай арахийсалц равнини шу, дерг арахийсалц ма дойла дац цхьаберш, уьш хьакхетта вайх. Ах, и церан названеш хийца а хуьйцуш, шен на свой лад названеш да, Кошкалде, тӀаккха кхин хӀун ю цигахь, Гилдеген, тӀаккха и названеш яц хӀинца, дерг дагахь, ну, уьш цара шен на свой лад хийцаний те вайчарах кхердерг, ну, и дегӀадоху. Иштта хила тарло хӀинца, ас цунна представление сан муха ю аьлча, хӀинца нохчий бу, нохчашна оьрсийн мотт ца хаьа, юкъа хьийзаш гӀуьнкий бу, гӀуьнкашна гӀазкхийн мотт хаьа, допустим, церан писар хуьлийла иза, нохчийн мотт хаьа цунна. ТӀаккха хӀара меттиг хӀун олу аьлча, иштта хӀара олу аьлча, нохчичо аьлча, вукхо шега хьа а дерзийна, и шен маттахь дӀаэр ду вукхунна, оьрсичуьнга аьлла. Иштта цхьа иштта карташ составлять диний те цара олий, хийтира суна. Вай хи дац Ичкери бохуш. Суна ца хеза Ичкери бохуш хи. Дац, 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 хеза. Хи Ичкери, нохчийн мохк буй, цунах олуш ду, суна дагадогӀуш Ичкери. Большая Чечня олуш. Латта дуй, цунах Ичкери олуш, дӀаязъеш ду. И цхьана карти тӀехь ма дац и язйина Ичкери аьлла тӀаккха. Большая Чечня, Малая Чечня бохуш язйина яра уьш. Дуьххьал да, старый карташ вай кегийча. Цхьа гуттар тӀаьхьо гучудолий те Ичкери бохуш долу дош? Ичкери цхьа современный, цхьа придуманный, цхьа, мо, иштта цхьа хӀума дуй те меттиг, Ичкери вай вара дайшка цкъа Ичкери аьлла цхьа а хӀума дац. И современный, придуманный цӀе ю, вроде бы, я знаю, Ичкери, иштта гӀуллакх цунах, хӀунда аьлча яц цигахь. Вай хинех Искер аларий, Искер. Искарг ду хи, Искарг бохуш хи ду. И мортик олу чекх ду. И кенгахь ду и хи? Искер бохуш хи суна-м ца хеза шуна. Мортип карта хьан делли, Мортип хьажа, цу юкъ олу чекх дохуш ду хи Искарг. Хуло, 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 ламан хуло. Хуло, хуло, а. Хуло, Мескар-Эвла, мул хуло вообще кхин направление, хуло, Мескар-Эвла хуло охьадогӀуш ду. Ду, лакха хьалар охьадогӀуш ду. Из Сержу-Эвла хуло иштта охьадогӀуш ду. Ду, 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 да. Оцу хи царна доьзна хила мегаш ду хьуна и дош ган, тӀехь и хьагарехь. Искарг, тӀаккха иштта и дӀааьлча, иштта дӀаязйина хила мегаш ю хьуна и меттиг, цу хин гондахь йолу меттиг ю. Муха бу вай? Сунжинские казаки, терские казаки бохуш. Муха ду иштта оцу кепара цо дӀаязйина? Ну, и ган, мичка дуй хи до, и цара вадош, ну, ван солчу мичка бохуш. Хи ду, и Ӏарбо эвла хӀума ву, иштта долий охьадогӀу иза, уже мультик йолчу агӀор, иштта охьадогӀу гумсах дӀакхета и. Цунах хи йисташ охьаховшийна Ӏаш болчарах мичиговцы олуш хилла, гӀазкхаша дуй шайн карти тӀехь, обозначить. Хилла нийса боху, иштта олуш хилла, гӀоьнкаш олуш хилла вайх мичкийцы. Иштта дӀабазина бу дуьххьал, и оьрсий охьабогӀучу хенахь, хӀун нах бу аьлча, мичкийцы бу бохуш. Ткъа суьйлаш олуш хилла иштта. Мичкирийцы, ички, да, иштта олуш хилла. Просто так эцна дац и, оказывается. ТӀаьхьа дуьйла дара вайн жима кегийчарна. Искер хила тарло и боху, ле цхьа ровное место среди возвышенностей, иза хила тарло боху, и шиъ, цунна и бахьана долуш тиллина хила тарло шу боху Ичкери. Это река, ровное место среди возвышенностей. Иштта. Микрофон. Микрофон, вот. 53. Доггах чай молуш боху иза, валлахӀи. И что-то покрепче, ба? Да, дика доккха садоккху гира хьуна кхозбинчул тӀаьхьа. Дика цхьа са а даьккхина, чу дуьйла меттиг суна. ХӀун ду кхузахь? АллахӀ лоьмашка, АллахӀ шен лоьмашка салам ду, нохчашка дуьззина мерза маршалла ду. What are you doing? Хо, тхай нохчий языческий, цхьа кафирский хӀуманаш дуьйцуш, ярташ цӀераш, хин цӀераш. Ну, вот, мичахьара хьаяьлла хир ю те бохуш иштта. Размышлять деш. Маршо. Карла дохуш. Марш вогӀийла, Булат. Марш вогӀийла. Булат, и могушалла ма ю вай? Яр ду, ира ву, Дала бу гӀастам. ТӀем тӀе вайта мегар волуш ву, балахь Дала Ӏалаш дойла. ХӀара ичи бохург, соединённые люди или человек бохург сан нисло. Чи бохург, адам бохург дац. Адам ду бохург ду чи. Чи, ка, ке, иш, адам означать деш выражение шу. Нахчи, шичи, чи адам билгалдоккху. Булат, японский маттахь ичи бохург, уггар первый бохург ду. Вай гергара нах ма бу уьш. Адамийн цӀе яц кхин, иштта дӀанислуш ду кхин. Ле хи ду и, ле нохчийн маттара муха хи дара, и нийса меттиг лаьмнашкахь хир ду и, ле иштта дӀанислуш ю кхин. Ну, адамийн цӀе ца нисло-кх цигахь. Ле хи ду царна юкъа диллинарг, ле гӀазкхийн маттара ровное место среди вершин, иштта хӀокху ду. Суна ца хаьа точно, но адамийн цӀе ма яц и. Ле Искер хи ду, ле иштта и меттиг иштта билгалйоккхуш ю-кх. Цхьа кинишка язо еза вай по чеченской истории. ХӀора глава яза а еш, кху чохь обсуждать еш, корректировать еш. Цхьа 20-30 глав язйинчарна у нас будет более-менее приличная история. Кху чохь цхьамма элира-кх вай историш дӀасабацара аьлла. Аса хӀинца сайна хетарг боху шуна. Вайга гӀазкхаша аьлла, вай молланаш бара багийнарг. Вай молланаш бацара, байинарш, багийнарш цара. Вай, наоборот, историкаш, вай книгаш, уьш яра цара халкбинарш дуй. Царна уьш муьлш бу хаар, хӀун ду хаар. Молланаш, наоборот, царна безаш бара. Уьш цара ларбина. Положение ю. Чай мел велишу, чай мел велишу, са даьккхи аша. ГӀоза ма лела, гӀоза ма лела, 53, хӀумма дац. Аша жин приготовить сиди. Шу туа дагдаьхкина, Ӏаш ма дай шу. Цхьа туа хи дохку цу, цхьа вода йо, чема ли цу, бо, хабар дича шу. Ма да, чема. Ну, ты хезар массана, са доккхуш, короче, думаю. Хезар сон, хезар. Микрофон дӀайиъ. Хезар сон, ма да, ты. Чемалш вара, действительно. Чемалш вара, вари, дагам биъара, чу ма кхача чемар долуш ву хьуна. Да, да, да. ЦӀа вац со, чохь вац со. Вац со, цӀа ясака, чу кхочур ву, со вучу. Хан ца ял шу, хьуна цхьайтта ма даьлла, почти что. Тхуна хӀинца хьалхе ду, сахьт дала, 7 минот ю, дел хан ца хилар тӀехь. В стране заходящего солнца, ой, а не восходящего. Ничего себе. Разное время. Ну. Миллер, хьо ламанхо, как же тогда ислам? Третья часть ночи везде хилийш, ма. Хьо на плоской земле аш. Это непорядок. ХӀара Ӏовдал шу метта дӀагӀуьттий, дан, коли машен сацо кхеларс. Галделира кхин иза меттехь, дуй. И дуьне чӀепа доций ма хиъна ян. Иза оккха ламаз хан муха ду, интересно. Со волчу ламаз хан дийнахь. Оккха почти то дехила ца хуьлу. Делкъа ламаз хан хуьлу, допустим, сахьт даьлча. Юха нисса, короче, иза юкъа метте, скажем, ах сахьт хан яьлча, малхбуза хан хуьлу, юха ах сахьт хан яьлча, юха маьркӀажа хан хуьлу, юха пхьуьйра хан хуьлу, юха уже всё, остальное ночь. Короче, и день вот так быстро проходит. Марханаш кхочуш волу стаг вац, марханаш кхача шен тӀаьхьа диснарш дуй, шен ахьан шу дохко а делла хӀума хилахь, шен тӀаьхьа дихох севре хьадаьккхичхьана, мархий бутт восстановить бан, просто юхана да. Цхьаболу нах бац, бусулба нах. Именно хьабогӀу бах, цхьа доцца де долу меттиг яц хӀинца тхайниг санна, доцца де долуш. Допустим, Ӏуьйра хуьлу, Ӏуьйра ламаза где-то 9 даьлча примерно, 9 даьлча, 8 даьлча хьала, амма кхаьллина дӀавуьжу хьо, юха 12 даьлча делкъа ламаз хан хуьлу, юха сахьт даьлча малхбуза хан хуьлу, юха 2 даьлча маьркӀажа хан хуьлу, юха 3 даьлча, короче, хьан марха доцца дийча. Иштта, короче, хьан йо бохуш хеза суна, цхьамма хеза аша. Бусулба нах бац, бакъала шен бусулба иштта. Но Европехь долуш, Европехь ма яра хӀара меттигаш. Иштта метте а йохуш, иштта мегаш ду, иштта полезно ду, иштта мегаш ду бохуш, царна мегаш ду бохуш, аят ду бах цунна. Ну, короче, шайн аьтта лело йиш йолуш ду боху, дуьйцу хаза со. И хӀокху и хьал ду, короче, допустим, хӀокху хенахь марха кхочуш валахь, вообще, ма йоцу, но самаваьлла уже маьркӀажа хан хир ю, самаваьллачул тӀаьхьа, хьан ма кхаьчна, марха кхаьббарг хуьлу, лаца а лаьцна, дӀавуьжучу хьан, иштта положение нисло хӀокху. И ламаз хан хьо дӀахьаьжна а вале, Аса докъа ма хьо дӀа хьо, вай малхбуза хилла уже молла кхойкхуш ву, и ламаз деза, ламаз до. А хӀинца маьркӀажа хан хуьлу, вале, маьркӀажа хан хуьлу. Иштта, раз, раз, делкъа ламаз, малхбуза ламаз, маьркӀажа ламаз, иза моментально тӀекхочу через почти что час, иштта, се Ӏаш ву, ву дер бара сан, уьш дара сан. Ну, иштта нисло кху доцу а, ханаш яц. Ваьлла шуна. Аси иштта хӀундела гӀайшина молланаш даса, хӀинца вай дойучена, хьажалахь бераш, зударий, мирный нах, шаьш мирный нах бойучена, шаьш боевикаш бойуш бу бехара цара вай Европега, нагло вайнах хеза, тӀаккха догӀана вай как террористы бохуш дойуш дара цара. Иштта, цундела цара иштта и пич бучу дера боху ас. Цара молланаш бац, цхьа наха юкъадаьккхина хӀума ду и гӀазкхаша специально, как будто молланаш бай. Нет, цара знанеш мел ега, цхьа Ӏилма мел дега дуьненна дац, историкаш и тайпа нах халкъбина вайна юкъахь мелла, царна уьш ца беза, царна ца лиъна хаа дац и. Цара иштта дацахьара, цара и книга шегош емаш лелор ма дацара. Шуна хаьа цара и перевернут историю муха йо, иза наоборот дац. Цундела боху ас, и пич бу вайна юкъабаьккхина, молланаш бу, уьш бара боху. Бакъ дац. Молланаш даима церан под контроль хилла нах бу, цара бохург деш. ХӀинца бу уьш, хьалха хир бу уьш иштта. Цара боху шаьш и муфтият юкъайоккхучу нах, шайн подконтрольный дуй, хилла бу уьш ду. Так что вай хилла шуна нах историкаш кхиберш, ну, цара дукха нах халкъ ма биний вай. Преследовать бина уьш дуй. Цундела тахана иштта гучудолуш ду кхара дуй. ХӀара хьал вайна тӀаьхьа а йина цара, харцо царна тӀаьхьа а йина цара иштта. Со нийса аьлча муха нисло? Аккхой хуьлу ле аккхой хуьлу? Хаттар яла, со ца кхийтара хьуна. Ойланашка вахана Ӏаш вара со. Аккхой буй? Тайпа, аккхой волу. Аккхой нисду, аккхой нисду. Выразиться муха до и нийса аьлча? Ас бакъдерг аьлча, «э» алар хьалха, «эккхой» олий дуй. Аккхой. Э, да. Цара шайна нийса муьлхарг ду ца хаьа суна, хӀинца иштта дӀаала дац. Ас «эккхой» алар цара, «э» хилар моьтту суна дуьйцуш дерг. Хой, хой-м хьала охьа ма дуй вай адам билгало. Хой, хо али, хо ма олу вай адам. Хо ву али. Хо, хо. Да, вахар хо, бахар хой, иштта хой до, нийса как до. Как защитник, как кхиъна ваьллачунах хо олу. Аса и хӀунда хаттар дира, и аккхо, аккхо аьлча, и белый человек али догӀу и, туркий агӀор маттахь билгалдаьккхичи, вай маттахь даьккхичи, вай а, и, кӀа, кӀай, кӀа, а, кӀа, билгал йоккхуш долу ду, блеск боху санна, с боху санна, сиру. А бохуш долу вай, и как белые бохург санна нисло и нохчийн маттахь. Белые, белые люди, белый человек бохург санна хуьлу и аккхой. ТӀаккха бу оцу вай лулахь болчеран суьйлийн матташкахь, цара къеначу наха, хьалха къеначу наха, вайнахеха, кхахьал алара цара шайн маттахь, церан суьйлийн маттахь. И хӀун ду ма ца хаьара цара, хӀунда ола, хӀун ола цара, хӀун ду? ХӀинца вай а дуьллуш ду-кх цига дуй, аьккхой олий, иштта нислуш. Хуьлу ма цунна. Уьш шаьш по рождению цхьа смуглый нах бац уьш. Муьлш боху смуглый нах? Со седагахь гӀунки бохуш. ГӀунки дац уьш. ГӀунки тайп-тайпана бу. Нийса бахаш дукхахьолахь, таьӀно басахь бу, юьхь-сибат долуш хуьлу уьш. Со ма аьккхий бо моттуш дов даккхийраш ву. А, аьккхий уже другой. Булат, дукха кӀоргера дуьйцу наггахь бакъ дуй те олий, шек волуш. ЧӀогӀа кего дезаш хуьлу цо аьлларг, чӀогӀа кӀорге кхета иза. Ткъа кхетам чӀогӀа бу цунна оцу дешнашца. И Хьасан Бакаев вац история, ахцун. И ша шегара лелош вацара или цхьа государственный юкъахь вара цунна алап дохуш аппарат юкъахь. Ша шегара лелош вара те, хаьий шуна? Юьхьанца шен институт яьккхина, деша а деш, историк волуш, иза археологица зӀе йолуш. Иштта белхаш бина саг ву иза, йо тӀаьхьа ала ца хаьа, сан тӀаьхьа цо гӀо лелийна. Цхьа шегара волуш санна хетара. Иштта шегара волуш санна, суна а хеттера цхьа, цо хьалха цхьа хӀума дуьйцучунна, цхьа иштта элира цо, цхьа ша лелош долу санна шена деза а деза, цундела лелош ду ша, дӀа са а бохуш цхьа хабар ладоьгӀира ас цунна. Ша шегара лелош вара-кх, масала, хӀинца духовный нах бац, уьш санна ахча дохуш вацара-кх, дуй, иштта хӀоьттинера суна и сурт цо дуьйцучунна. ХӀинца сайна дицделла ца делла хьажа, хаьттинера ас. Историкаш ца лаьа вай хила, духовный наха уьш яккха зарплата йолуш бу. Ца лаьа цхьаболчунна вай истори хила. Со смуглый бу бохучохь дӀахеддера со, связь аьлча, кеш цӀанъе, цӀан ца ял, дӀа ца яккхахь. Кхо арахуьйш тийсалуш. Муьлш бу бахара, смуглый? ГӀунки бу моьтту суна бахара сан иштта, смуглый хета-кх суна иштта. А гӀунки ма бац ас буьйцурш, аьккхий бу. Да, да, аьккхий бу. Да, да, да. ГӀункашах къай ца олу, къай вайх олу массара, вайнахех, нахчашех. КӀайнах олу массара, туьркхош олу, Дагестан чохь болчара олу, шайн маттахь вайх олучохь. Нохчий ца олуш, чечен ца олуш цара, шайн маттахь вай билгалдоккхучохь шайна юкъахь. КӀайнах олу цара шайн маттахь, шайн матта дешнашца. КӀайнах олу. ТӀаккха вай а олу, вай къонах а, къом а, массо а вай йоккхуш йолу цӀе къоца ду. Блеск, светлый, яркий хӀуманна, яркий ду. Яркий олу. КӀант, кӀант, уже яркий бохург дац, кӀант бохург цхьа кхуьуш долу кӀай, вот, и къоне долуш долу хӀу ду и, кӀа ду, кӀа, кӀант. КӀа, ант, ан бохург, как бы, ан бохург, цхьана хӀуманна ан ду. Пространство, небо, любой хӀума ане ду дерс. От этого аьлла далийна дуй те аьлла, бух и буй те аьлла бахара ас оцу тайпанах дукха. Аккхой, аккхой бохург. Корень и хӀунда олу, и оцу тайпех дукха мух аккхой хӀунда олу, мел ас хеттарх цаьрга царна бух шайна ца хаьа, цхьаммо суна пока алам ца аьлла. ТӀе ца кхаьчча со цунна, аша дешан билгалонашций вовшахдаьккхича. Иштта долу кхин билгало. Маршалла ду шуьга, массо а буьйса хуьлда шу. И Хасан, Маршалла. Хасан Бакаева. КӀидена Ӏедал дац, цуьнца, но, контачить ца дан дӀавахана вара иза. Европехь вара иза цигахь Ӏаш. Марша вогӀийла, дика вахийла. А так, дика историк, дика историк вара иза. Исторический факультет чекхъяьккхина, он ещё при советской власти работал. Студент волуш написывал цигахь раскопкаш еш цара дӀо. Деши хӀума кара ма йинехь, сразу телефон вай еш бара уьш, КГБшникаш хьан бу, дӀахьо бала. Марша вогӀийла, массо а. Федеральный судья с путинской подписью жамаӀатца юкъа вахийтина ца бара жамаӀат. ВогӀуьйтур ву, наверное. Ца вогӀийтахь, мича гӀур бу уьш? Ала, цхьа йоккха наркот яра хьуна Илайкхошна. Ши чу-чу а ваьлла, хӀун а динарг. Федеральный суде жамаӀато юкъа вахана, ша жамаӀатехь хилла ву. Цхьа жамаӀат цӀеммеш яьккхина, цхьа КТМ. Вашего Кадырова чеченцам ненавижу балицу. Ну, цул тӀаьхьа жамаӀато юкъа вахийтина, Москва юридически яьккхина. И жамаӀат ФСБ ю те, я ФСБ жамаӀат ю те, хӀинца цунах муха кхетар вара? Хьал ФСК яра, хӀинца ФСБ хилла ву. Отдельное отдел делаешь, хилла ву церан цигахь. Мартан тӀернаш бац, цигахь йола ма елла движение бац. Хьала Мартан тӀехь. ЖамаӀат цигахь йола ма елла уьш. Сулеймановс ладуьйгӀира яц, мело халифс цуьнца интервью аьлча, цу метте чу ваьлча, канал шу вистхуьлуш. И суд деш, захватывать деш. Хила ма бала аьлча, ша вацара цигахь, шен накъост бара. Законно президент. ЧӀогӀа слиться. Хьала ладогӀа шерзен кху чохь, я так не видел, что ладогӀуш цхьаъ. Чукхоьссина халифе тӀехь ладоьгӀнера суна. ТикТокерш буй кху чохь, ТикТок латийта шу дац те? Ты не можешь нам что-либо щас предписать. Я уже переселился, хвала Всевышнему, там, где мне дают соблюдать свою религию, свою культуру, свои традиции, изучать свой язык, изучать свою религию. Я уже переселился ради Всевышнего. Во-вторых, сегодня нету ни одной земли, где есть законы Всевышнего, то есть шариат, где есть полноценный шариат. Поэтому, пока не будет эти земли, где есть полноценный шариат, ты не можешь никого ни переселять, ни уселять, ни заселять. Поэтому успокойся, пожалуйста, братка, изучай свою религию, не трать своё время попросту. Ты просто сегодня реально, короче, TikTok-имам. Перестань быть TikTok-имамом, будь, пожалуйста, имамом тут и тут, на деле будь, на деле. Изучай религию. Тебе это очень необходимо. Насчёт хиджры тоже изучай. Валлахи, ты будешь в шоке. Всё, давайте, народ, всем. Дела, и чё? Ува, да, цар мекх ма иди. Вукху Наулера. Цигахь и легенда йина цара дӀавахийтина цига Англехь. Улеллера крендель. Шеца болу накъост сдать бина. Ала ма чӀогӀа ца деза царна шарӀ, и Аллахьан дош, и бусалба нах, и Аллахьан дин. Просто ахь хӀинца селхана оцу чохь давай хьо иштта Афганистане. Новкъа ваккха цхьа а проблема. Ша кафиршка тӀе а вахана, хьо террорист ву эр ду бах. Представь, вайн, как бы, вай къоман, цхьа кхаьнне, цхьа а хӀума ма хуьлу шуна, цхьа сардам болуш санна, шариӀат хуьлу шуна аьлла, дац? Юха хьан вола, да, да, вайн. Да, полный дӀавуьгу хьо новкъа а вахка, вид на жительство, на первое время, жимма иштта юучу молчун. Даже оккхуза цхьаммо чу а ваьлла, ша вир, короче, целый вир оьцу-кх цунна аьлла. Шегара совгӀат ду деш. О, хӀун а дина, шу террористаш ду. Представь, иштта кхара хӀун бохур дара, ма чӀогӀа дӀахьийзар бара хӀорш, хьахьийзар бара хӀорш, короче, оцу Аллахь бохуш цунна тӀе ца бахка дац. Любой эш буьттина, мотт тоьхна, ямартло йина, тешнабехк бина, Ӏехавина, хӀуъу мегаш. Главное, не шариат, не исламское государство. А вот балаболить будут до бесконечности, бла-бла-бла, хӀокху чу а хевшина дац, шарикат, шарикат, шурикат, пухрикат. Это для нас они готовят шариат, да? Шаьш не собираются они там в шарикате быть. Так, TikTok чу девлча хӀун дара те? Цига кхуза чу и хӀу иза, кху чохь ладугӀуш хилийта иза? Пока чу валийша яц цига. Кху чохь хала хьалаьтта, цхьа ши де дара, вообще не было телеграммы. И дукха яц кху чохь возможность, там Рамштайн. Ас латор ю, ас латор ю, Ибрахим, ас латор ю. Хьан звук шайга передавать йой? ХӀаъ, йо хьуна, йо. Через компьютер яц? Ю, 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 через компьютер. Значит, через компьютер хьаеана ю-кх цуьнан звук, сюжет шайга, да, в Telegram? Да, да. А почему через телефон звук хьан хӀунда ца йоуьйту цара? Ма чӀогӀа ца беза кхин бусулба нах. Так, ладно, хьалатий, хӀун дара те? Дикар ду. Спикерш беза чохь тӀаккха, цхьа жимма бистхила. Да, бисмилла. Тесла цига хьахьажа велаш хьан веача. Йо, хьава, эр дон цига дӀа чу вуьйла. Лоьхиг марша вогӀийла. Эла марша хуьлда, Заза. Дала декъал йойла. Вот, я не мог говорить, 2-3 дня не было вообще тут. А чего, включать могу, а так не было. Телеграм. Лоьхиг, Дела реза хуьлда. О, Халиф, Дела реза хуьлда. Маршалла ду хьоьга. Дела маршалла, массаьрга маршалла ду. Ибрахим, лато вахана, Халиф вало оборонную позицию. Тхо шиъ бан вац, кхоъ вара цигахь, шламбал бен бамбал тӀехь, шиъ вара. Цхьаъ тоьар вара иза. Булатина а дайна, Булатас элира-кх цкъа, Халиф дика кӀант ву, ну, в разведку цуьнца гӀур вацара со. Да, Халифу надо жимма иштта успокоиться дина. Раскручивать, да, человека надо потихоньку. Цхьацца вопрос луш сразу. Цхьацца на этот, на рога воспринимать ца веш. Бык красную тряпку санна любит, что еш. Аккуратно надо деза. Пхьарматахьа долу кхаччалц дац цуьнгахь, пхьармат. ДӀааьлча кхета а кхетта, дуккха а лахдина и шайн дарвалар. Хаза гӀуллакх дика, хаза новкъа долуш болх беш ву. Ну, ничего, с практикой потихоньку, потихоньку, Ӏемаш ву иза. Ӏемаш ву. Ӏемар вара, Ӏема, Ӏема, Ӏема. Хаза кхачам болуш дика хӀуманна тӀаьхьакхиъна вогӀуш вара. Делахь цунна оцу совдаьккха дуьйцуш долчу оцу, цунна и дӀавола а волле, цунна цхьа бохам бича Дала Ӏалашвойла. И мел лелийнарг, и ша дерг а хи чу гӀур ду-кх. Ӏалашо хила ма еза хӀуманна. ХӀума ладогӀа, шилерг ладогӀа. И ларам эца беза, и мостагӀа валахь, и ладогӀа. хӀотто веза. И тӀаккха цхьа новкъа вер ву ша вала дог дерг. Вай нах бойуш ца бойуш ма дац вай, вай нах мел хьо мел бакъ луьйш валахь ахь, дукха дардина дуьйцуш далахь, и шайн юха а гӀоьртина, шайна эхь долуш санна, оцу нийсонан тӀехӀотта, дуьхьалваьлла Ӏийр волуш, иштта харцахь даьлла ду, психика дукха чӀогӀа талхийна ю вай. ДӀа шайна хууш долу хӀума, шайна билгал а даьлла долу хӀума ша дӀадуьйцуш хилча, цунна цхьа а дарвала меттиг яц. Аса дӀакхажа кхочуш воцучунна и дарваьлла ша дуьйцуш долу хӀума, и дарваьлла валахь, и цу могуш воцучунна бала бу. Карахь хьекъал, герз долуш волу стаг дарвала, хьеравала, суна ца хаьа, нийса ца хуьлу. Вайна дӀагуш ма бу уьш, иштта цхьаъш дукхахберш цхьа декъаш бу уьш, кхера а бина оцу тиллам, оцу гӀенахь иштта жима болуш дина, шайн дерг чу доьтту долу хӀуманца хьалакхуьуш, уьш хӀун леладо, шаьш мичахь ду ца хууш, шайга хӀун дуьйцу ладогӀа а кхоьруш. Ахьа юха кхин а тӀе царна царах цхьаъ дала а далале, уьш хьоьга ладогӀа ахьа дуьйцуш долу хӀуманна тӀаьхьа а кхиъне, ахьа царна хьо хӀара ю, хьо важа ю, хьо и ду бохуш ахьа цаьрга дийцича, луур дац дера, ладогӀа а луур дац, кхин хӀокху чу ван а луур дац. ХӀокху чу ван цхьа дагадеанчуьнга, буьйхам ю, багара мотт бийца а ца хууш буьйхам ю, бохуш иштта дуьйцур ду цара. ХӀокху чохь вай лелош долу хӀуманна суна ца хаьа, и нийса хир ду, дац, шуна шайна дика хуур ду, делахь суна и бакъахь ца хета суна цунах. Меттиг ер ю аьлла ца хета суна, иштта дӀакхачийна деш боцуш хӀуманах. Цунах ала ца олу. ХӀокху чохь вайн трансляци ян ца Ӏа вуй теша? Йийр ю, ала мела сара йийр ю. Чтобы здесь тоже можно было слушать. Хьайла, ца дохуш, Люцифер, сера хьайла, трансляци йийр ю. Руслан, Наьсархо, марша вогӀийла, хьо муха ву, Руслан? Марша вогӀийла, ну, вас потихоньку. Тихо, тихо. Всё время лучше. Я в больнице. Дала эзар балех хьалхавоккхийла, Руслан. Хьо гуттар дага а вогӀуш Ӏаш догӀу тхо. Дала дарам дойла, Дала могушалла лойла. Марша вогӀийла, Руслан. Обострился.